jibersek. Úydiń iyeleri qayda? Bahadır aǵamız bar ma? Bahadır aǵa, Rozaday anamız bermallaw keleyik, mına bet asharǵa ruxsat berseńiz, ertelew baslayıq. Mına kelinshekti edi. Eki qaptalına eki kelinshek penen ortaǵa shıǵardıq. Úydiń iyeleri bermallaw kelse, sóyteyik, bir maqam edi, bet asharǵa ruxsat berse, qalǵan qonaqlar keyninen kele berer, bilesizler. Házirgi zamanda hámme asıǵıs. Baslay bereyik pe? Al, onda men baslayman, aǵayinler, tuwısqanlar. Endi ruxsat berdi, bilesizler, aǵayinler, házir mına usıdan keyin jaslar toyı baslap kelmesten aldın, baslap ketpesten aldın, bet ashardı ertelew ashıp jibereyik. Bir yarım saatqa bir ruxsat alsańız, úydiń iyeleri, yashi úlken aqsaqallar, qonaqlardan. Baslaymız onda. Al, xalayıq, xalayıq, al, xalayıq, xalayıq, azǵana qulaq salayıq. Mına kelinshektiń betin ashayıq dep bir tamasha qılayıq. Burın ata-babamız, burın ata-babamız ayttırıp qız alıptı. Kelinshektiń betin ashıw burınǵıdan qalıptı. Bet ashar degen káramat, ayta berseń atma-at. Toy degen bul ádiwli quwanıshlı saltanat. Hámmeńe sóz tappadım, aytsań kewilge jaqqanın. Ámiwdey tolqıp aǵayın, kewlińizdi tabayın. Birińizdi maqtasam, birińizge jaǵayın. Awır, jeńil sóz ketse, keshirimli bolayıq, mına atı atalǵan, atı atalmayǵan aǵayin dep basladı qalı bet asharımız. Bayaǵıda birew aytıp edi, áweli xalqım aman bolsın, odan keyin ortadaǵı meniń báńkim aman bolsın dep, ya? Yar seni, kelin keldi kórińiz, kelin keldi kórińiz, kórimligin berińiz. Kelin keldi degen soń, jıyıldı mine elińiz. Jıynalǵan awıl aymaǵın, sálemin bersin qaymaǵın. Ata qaynaǵa qurdasın, abısın biyke joldasın. Qáyin mırzaǵa, jeńgeńe, jıynalǵan eli-jurtıńa, jıynalǵan mına elińe jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Yaray, kún shıqqansha kósilip, kún shıqqansha kósilip, uyıqlay berme pır-pırlap. Óziń jatıp qoslarıńdı túrte berme tır-tırlap. Xızmet qıl kelin urshıqtay, júre berme bılqıldap. Úy arası sóz tasıp, ata-ana kórme suwqıldap. Qumanıń bos qalmasın, lágeniń tolıp turmasın. Ońsıq basqa, ház basqa, kúlimlep ber jarmasın. Betińdi kelin ashayın, sóz marjanın shashayın. Baxıt degen aldıńda, qutlı bolsın saparıń. Biyik bolsın bosaǵa, berek bolsın shańaraq. Ana altın bosaǵańa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Yaray, isteláńki degen ǵo, sıptay bolsa balaǵıń. Shashtı qıysań jelkeden, shashtı qıysań jelkeden, kóylek kiyseń kelteden, kórinip atsa ayaǵıń, orıssha qosıq sóyleseń, blatnoy bolsań bayaǵıń. Qız waqtıńda kim ediń? Dáwran súrip júr ediń. Bola kórme erinshek, bola kórme erinshek. Qosaǵań mine qosaǵan, baxıtlı bol, kelinshek, baxıtlı bol, kelinshek. Yaray, taza bolsın tabaǵıń, taza bolsın tabaǵıń, palday bolsın tamaǵıń. Qabaq úyip shıqpasın kúlip kelgen qonaǵıń. Húrmetleymiz atańdı, húrmetleymiz atańdı, elińdi dana ataldı. Tórde tur-aw kelinge bereyin dep pátiyamdı, aytıp gáptiń maqulın, alıs penen jaqının tanıstırıp turayın. Iyilip sálem beriwdi kelinshekten sorayın. kelinshek te solay. Al, kelinshek, násiyatımdı qabıl et. Bizlerdiń násiyat aytıp bolǵanımız, qalǵan násiyatlardı mınanday yash úlken atalardan, yash úlken mınanday apalardan ala beresizler. Endi gezekte mende ótken marhum ata-babalarımızdı bez muzıka aytqandı maqul kórdik, yash úlken aqsaqallardıń nesi menen. Beline buwǵan botası, jarasıqlı jotası, erterek qaytıs bolıptı-aw, Qudaybergendey marhum úlken baba atası. Qudaybergen marhum atańnıń ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Qudaybergendey marhum úlken baba ataǵa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Alǵıs sóz sonnan baslanar, birden kózge taslanar. Ótkenlerdi eske alsaq, eriksiz kózge jas alar. Kópke órnek bolǵanday, tariyxta iz qaldırdı-aw, adamlar órnek alǵanday. Kewli onıń bay edi, qanday qıyın is bolsa, ol barǵanda jay edi. Qojambergen atańnıń, Máwlenbergen marhum atalar, ruwxların shad áylep bir jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Ótken marhum atalarımızdıń ruwxları shad bolsın, toylarıńızda qaytsın, jaqsı kúnlerińizde qaytsın deymiz, aǵayinler. Usınday ullı toylarda eslemesek bola ma? Ruwxları shad bolıp, shadlanısqay olar da. Biybixan úlken analar, Perida úlken analar, ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Toylarıńızda qaytsın, jaqsı kúnlerińizde qaytsın deymiz, aǵayinler. Ótken marhum atalarımızdıń ruwxları shad bolsın. Eń áwelgi sóz bası, eń áwelgi sóz bası, xojalıqtıń jolbası, qansha jıllar ótse de, yaddan ketpes tulǵası. Sizlerdey jas áwladlar, sizlerdey jas áwladlar, sol gújimniń shaqası. Kárimbergen atańnıń, Kárimbergen marhum atańnıń ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Kárimbergendey marhum ataǵa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Kelin keldi degen kún, kelin keldi degen kún, júrek shiyrin sheshti me? Perzentine ırza bop, bári ármannan keshti me? Shárigúl úlken ana bar, Shárigúldey marhum úlken analar, ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Shárigúldey marhum úlken anaǵa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Toylarıńızda qaytsın, jaqsı kúnlerińizde qaytsın deymiz, aǵayinler. Bul dúnyaǵa kim kelip, bul dúnyaǵa kim kelip, kimler kelip ketpegen, usı kúnge ne biri, geybir kisi jetpegen. Gúlayımday marhum dayı ana bar, Gúlayımday marhum dayı analar, ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Kórmeseń de diydarın, kórmeseń de diydarın, kórgenli bol, kelinshek. Ruwxı ırza bolǵanday xızmetin qıl, kelinshek. Quwanısh marhum atańnıń, Jaqsılıqtay marhum ata bar, Netbay marhum atalar, Jumabay marhum atańnıń ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Bul bes kúnlik dúnyaǵa, bul bes kúnlik dúnyaǵa hámmemiz de bendemiz. Bola almas hesh kim tulǵa da, muz ústinde sheńdemiz. Amanat shıbın janımız, kimdi erte, kimdi kesh, biledi Jaratqanımız, biledi Jaratqanımız. Elibay marhum atańnıń, Ámet marhum atalar, ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Ólini tiri sıylamay, el bolmaydı-aw, kelinshek. Kim ólini sıylasa, kim ótkendi sıylasa, kem bolmaydı kelinshek. Bayrambay marhum atańnıń ayap marhum atalar, ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Yalǵanshı bul yalǵanshı, aldaydı eken alǵanshı. Keshe kórgeniń búgin joq, kózdi ashıp jumǵansha. Qurbangúl marhum apańnıń, Qurbangúl marhum apańnıń ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Rayımxanday marhum apalar, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Ushtı tatıw uyadan, shaǵıladı ol qıyadan. Jańa boldım degende, ótip ketti-aw dúnyadan. Gúljahan marhum apańnıń, Gúljahan marhum apa bar, ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle. Gúljahanday marhum apaǵa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Jasamay tolıq jasıńdı, jasamay tolıq jasıńdı, Gúlbaharday apaǵa sum ájel qaydan asıldı? Gúlbahar marhum apańnıń ruwxların shad áyle, isimlerin yad áyle, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Ótken marhum atalarımızdıń, ótken marhum atalarımızdıń, apalarımızdıń ruwxları shad bolsın deymiz. Bular hám toyǵa sherik deydi. Basın bir kóterip taslap atqan shıǵar. Endi gezekte jáne de muzıkalıq sálemge ótemiz. Saw bol, salamat bolıńızlar. Endi gezekte, marhamat, endi ótkenlerdi eske aldıq. Jáne de muzıkalıq sálemge ótemiz. Saw bol, salamat bolıńızlar, marhamat. Yaray, kelin keldi búgin dep, kelin keldi búgin dep, kempirdiń altın júgin dep, quwanıp bir jalqıǵan, buwları balqıǵan, uzardı aqıl-oyım dep, uzardı ayaq-qolım dep, quwanıp bir jalqıǵan, Bahadır qáyin atańa, Bahadır qáyin atańa, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. 9 ay qursaq kóterip, 9 ay qursaq kóterip, Biypatpaǵa sıyınǵan, siyneden appaq sút berip, altın besik tayanǵan, tún uyqısın tórt bólip, qayta-qayta oyanǵan, Biypatpanıń aǵlası, kúyewiniń árip anası, qara jerde kemeńiz, Roza qáyin eneńiz, Roza qáyin enege, názer salsaq enege, daq túspegen denege, kolledjdiń muǵallimleri jaslaw eken ele de. Roza qáyin enege, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Qıdırıp awıl-aymaqtı, qıdırıp awıl-aymaqtı, murındıq ata saylaptı. Órnek alsın balalar dep, keleshegin oylaptı. Esiyarlı eldegi jigitlerdiń birewi, usında óziń kelgenli-aw, sháwkildep turǵan júregim. Bir jaǵınan ay tuwǵan, bir jaǵınan kún tuwǵan, Quda bergen ul bolǵan, qosa berip qız bolǵan. Ońnan kelip tilegi, toyıńda shaqlap júr ózi. Batırbay murındıq atańa, Rita murındıq eneńe. Batırbay menen Rita murındıq ata-enege, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Ay, bárekella, bárekella, toylarıńızdı qaytsin, jaqsı kúnlerińizdi qaytsin. Shashıwdı alıp qaytamız ba, shashamız ba ya? Ay, bárekella. Yaray, tórt quda oshaq oydırǵan, tórt quda oshaq oydırǵan, mal semizin soydırǵan, Moynaq, Tórtkúl, Shomanay, Taxtakópir hám Shımbay, Shatlı menen Bozkól dep, Oraq, Balǵa, Qosıkól dep, barlıq jerde qaldırmay qonaqlardı jıydırǵan, kelgen hár bir qonaqqa arnap mallar soydırǵan, Xojabay degen qaynaǵa, Yusup penen Salawat, Barlıqbaydı qaldırma, Murat penen Salamat, Azat penen Bahramǵa jup sálem ber, kelinshek. qalıspa. Urıp jiberse buǵıshıp qal, ózi úshtisin alısqan. Mayra degen abısın bar, Venera degen abısınlar. Gúlmira menen Tamaraǵa, Peruza degen abısınlar. Abısınlardı qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Hámmesi bir bulaq saǵalas, hámmesi bir bulaq saǵalas, hámmesi de qanalas. Shúkir aytar Allaǵa, dilgir bolǵan jolıńa. Qoray begi jelbirep, kelinshek keldi degende, kewli ketken eljerep. Meńligúl degen apa bar, Shaydaxan degen apalar, Gúlmira menen Jumagúl apalardı qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Aǵayin bul ádiwli, aǵayin bul ádiwli, hár kúnińe jaraydı. Qıyın jerde qol berip, artqa qıymas qaraydı. Qalqan degen apa bar, Baǵdagúl degen ájapa, Rano menen Saltanǵa, Bazar degen ájapa. Ájapalardı qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Ústine shań tiymegen, ústine shań tiymegen, útiklemey kiymegen. Sabırda salmaqlı sapası, kúyewińniń qız apası, seniń bolsa jan apa. Rano menen Saltanǵa, Bazar degen ájapa, Tamara menen Gáwharǵa, Gúlmira menen Rozaǵa, Qálbiyke menen Dáwletke, Sholpan degen ájapa. Ájapalardı qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Jezde, jezde deyin be, jezde, jezde deyin be, sóz keldi me túyinge? Jezdeni qalay maqtasın, kózi qıymaydı-aw aqshasın. Apalar menen birlikte bólisip ishken jarmasın. Baxtiyar degen jezdeńe, Baxıt degen jezdeler. Jezdelerdi qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, áy, jup sálem ber, kelinshek. Sırtındaǵını salıp turıpsıń-aw, sırtındaǵını. Jezde bolıw ańsat pa, jezde bolıw ańsat pa, kórimlik túspese ańsatqa, sarpay sorap jan-jatpa, qáyirleri qıspasa, pay bermeydi basqaǵa, ashıwlanbaydı, kúledi, qáyirlerin kórgende ótirikke kúledi. Ábdisadıq degen jezdeńe, Sádulla degen jezdeńe, jezdelerdi qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Yaray, mereke menen jıyınǵa, mereke menen jıyınǵa quda-qudaǵay keledi. Kimniń alıs-jaqının tap usındayda biledi. El qosılǵay elińe, kúlki kórgey jerińe. Dárya sıymay kanalǵa, tolıp ketkey Aral da. Qayıqqa sıymay balıqlar, islegey balıq zawıtlar. Bola bergey jaqsılıq, rawajlanǵay baǵshılıq. Paxtakeshler paxtasın qoyarǵa jer tappasın. Salıkeshler salısın artıǵı menen orınlap, esheyin bergey jartısın. Quwanǵanda quwanǵan, há, qıynalǵanda qıynalǵan, búgin toyǵa jıynalǵan. Dáwletbay degen qudań bar, Muratbay degen qudalar, Bekzat degen qudańa, Aydos degen qudalar. Quda-qudaǵaydı qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Aq kókirek baladay, sálemet kelin sanamay, Dáryabay degen qudań bar, Qátiyra degen hám qudaǵay. Dáryabay menen Qátiyra, quda-qudaǵaydı qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Yaray, toǵız úydiń tóresi, toǵız úydiń tóresi, tap usı úydiń bólesi, usı úydiń bólesi. Uzaq bergen bóleńe, Murat degen bóleler, Óserbay menen Biykoǵa, Muhabbat degen bóleler, Elvira degen bóle bar, Liza degen bóleler, Gúljahandı qaldırma, Zulfiya degen bóle bar, Gúlistan degen bóleler, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. bóshkidey, jaqınlap barsań bóshkidey. Jeńge qáyinge dos bolar, shashın maylap taraǵan, bes waqıt ayna qaraǵan. Ájaǵam qız aldı dep, endi jol bizge qaldı dep, qızlardı qasqır shaǵalı, murnında batpan samalı. Arıslanbaydı qaldırma, Arıslanbay degen qáyniń-ey. Júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber, kelinshek. Ay, bóleler toylarıńızda qaytsın, bóleler toylarıńızda qaytsın, jaqsı kúnlerińizde qaytsın deymiz. Arıslanbay qayda? Yaray, Nawrızbaydı qaldırma, qáyinlerdi qaldırma. Shashtı qaptalǵa qayırǵan, любой qızǵa alpań qayırǵan. Írjıyıp ǵana turadı-aw, yattı ásten uradı-aw. Nawrızbaydı qaldırma, Nawrızbay degen qáyniń-ey. Júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber, kelinshek. Jeńge qáyinge dos bolar, adam joqta es bolar. Mırzaǵa jan dep sıylasań, Ruslannıń ishi besh bolar. Ruslan menen Nawrızbay, qáyinlerdi qaldırmay. Joldas penen Kamokqa, qáyinlerdi qaldırmań. Turǵanbaydı qaldırmay, bir júp sálem ber qáyinge. Toylarıńızda qaytsın, jaqsı kúnlerińizde qaytsın deymiz, ey, bárekella. Etekti kesseń jem bolmas, etekti kesseń jem bolmas, jem aǵayinnen kem bolmas. Kelinshek qánekey tanısıń, emes bul da alısıń. Absamattı qaldırma, Áliy degen jiyenińe, Absamat penen Áliyge, jiyenlerińdi qaldırmay, júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber jiyenińe. Ey, anaw turǵan biykeshiń, anaw turǵan biykeshiń, olarǵa tiliń tiymesin. Seniń naǵız sırlasıń, zamanlasıń, jırlasıń. Bazardaǵı parshaday, ashılmaǵan arshaday. Húrliy degen biykeshke, Húrliy degen biykeshke, Diana degen biykesh bar. Biykeshlerdi qaldırma, júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber, kelinshek. Xızmet qılıp juwırsın, xızmet qılıp juwırsın, jorasınıń balasınıń toyında, bizge de kelin túsirsek degen olardıń oyında. Atańızdıń joraları Amanbay menen Ádilbay, Allam bergen atańa Rústem menen Qurbanbay, Mamıt degen atalar. Máriyatjandı qaldırma, Álip anam húrmetli, Arıwxan menen Biybayım, atańızdıń qurdaslar, joralarına júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber, kelinshek. Kóshemizdiń biyleri, jaman emes kúyleri, kelgen hár bir qonaqqa tayar eken úyleri. Ǵayıpbaydı qaldırma, Polat degen qońsı bar, Baxıt degen qońsılar hám taǵı basqa qońsılar. Júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber, kelinshek. Birewi qamır iylegen, birewi qamır iylegen, birewi qazandı biylegen, suw tasıǵan, nan japqan, xızmetler jáp jaqqan, qalıp qoyıp qatardan ókpelesip júrmesin, umıttı dep jeńgesin. Shayda degen qońsı bar, Biybijan degen qońsı bar hám taǵı basqa qońsılarǵa júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber, kelinshek. Yaray, mal bazarda brezent tartadı, mashinanıń aldına shıǵıp jortadı. Adamzattıń qarası, Shvarcneggerdiń balası, ózi qara qusaydı-aw, túri negrge usaydı-aw. Beti appaq kómirdey, eti jumsaq temirdey. Íbbiniyaz qurdasqa, Íbbiniyaz degen qurdas bar, júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber, kelinshek. Yaray, Nexia úsh mashın aydaǵan, bos qalmaǵan paydadan, jılmańlaǵan shaytanday, jer-jáhándi jaylaǵan, mashınǵa mingen adamnan aqsha sorap qoymaǵan, Dáwletbay degen qurdasqa, Dáwletbay degen qurdasqa, júp sálem ber, kelinshek, júp sálem ber, kelinshek. zattıń sarısı, sózge kelmes namısı. Usı awıldıń miymanı, toyxananıń Ivanı. Nızam degen qurdasqa tamǵa súyegen záńgidey, Xiywadan qashqan máńgidey, Aqterek penen boylasqan, любой adam menen oynasqan. Nızam degen qurdasqa sálem ber, kelinshek. Qolı epshil shap shaqqan, qolı epshil shap shaqqan, biznes islep pul tapqan. Aytsań beti qızaradı, qaltadan 50 000 shıǵaradı. Qudiyar biznes qurdasqa, Atabek degen qurdasqa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Boyı Qıtay kesektey, boyı Qıtay kesektey, dawısı bálen eshektey. Atqa minse arıstay, atqa minse arıstay, jerge tússe qarıstay. Rústem degen qurdasqa, Rústem degen qurdasqa jup sálem ber, kelinshek. Jarqanat shıqtı ma jarıqtan, jarqanat shıqtı ma jarıqtan, óle qoyajaq pa arıqtan. Bahadır degen qurdasqa jup sálem ber, kelinshek. Búgin seniń toyıńda, búgin seniń toyıńda bılay-bılay shawıp júr. Ramazan dese kóp qızlar allergiya tawıp júr. Ramazan degen qurdasqa jup sálem ber, kelinshek. Toqtap qalǵan táńkidey, toqtap qalǵan táńkidey, 3 litrlik báńkidey. Daniyar degen qurdasqa jup sálem ber, kelinshek. Salmay turıp tósekti, salmay turıp tósekti, baslap keter ósekti. Áli bıjıq qurdasqa, Áli bıjıq qurdasqa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Yarım, bilekleri toqpaqtay, jawırınlar qaqpaqtay, qız baladay ádepli, kiyimleri sádepli. Aman degen qurdasqa, Aman degen qurdasqa jup sálem ber, kelinshek. Yaray, eki qoldı shalbardıń qaltasına tıǵıp tur. Meni aytıp qoymaǵay dep, Roma qurdas buǵıp tur. Roma degen qurdasqa mashina minse ıq degen, tóbelesse senbey shıq degen. Roma degen qurdasqa jup sálem ber, kelinshek. Samal tursa arqadan, samal tursa arqadan, qublaǵa qaray ıǵılar. Samal esse qubladan, arqaǵa qaray jıǵılar. Tap usı jerdi tirep tur samal-sayılda direkler. Jarqanat shıqtı ma jarıqtan, óle qoyajaq pa arıqtan. Bahadır degen qurdasqa jup sálem ber, kelinshek. Asıp kittay tayaqqa, asıp kittay tayaqqa, qaraydı oyaq-buyaqqa. Jup sálem kóplik etpey me, jup sálem kóplik etpey me, bir sálemim jetpey me? Tayaq ustaǵan qáynińe, atı kim edi? Samat degen qáynińe, Samat degen qáynińe jup sálem. Áli degen qáyin bar, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Tuwma shayır emespen, tuwma shayır emespen, tókpe shayır emespen. Sóz iyesin tappasa, mal iyesin tappaydı. Qırsıq penen házil sóz xalıqtıń qulaǵına jaqpaydı. Men ele jaslaw balaman, kóp mereke kórmedim. Ayttım qoldan kelgenin, shokolad kórse jalmaǵan, bawırsaq kórse toymaǵan. Toy shaqırıq bar dese, apasına asıp qalmaǵan. Uwlasqanda shuwlasqan, shaǵalday qıyqıwlasqan. Murnına samal emmegen, butına shalbar kiymegen. Oyın menen házildiń ele mánisin bilmegen. Aspanda ushqan digildiktey, shapantayları shigildiktey. Birewi jatsa besikte, birewi emeklep júr esikte. Mayda-shúyde qáyinlerge jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. qızdı qaldırma, shashı qaptalǵa qayırǵan, любой qızǵa alpaq qayırǵan. Írjıyıp ǵana turadı-aw, gápti yaman uradı-aw. Nawrızbay degen qáynińe qayttan júrip sálem ber, kelinshek. Bul dúnyadan túńilgen, bul dúnyadan túńilgen, bul dúnyadan túńilgen, kameraǵa úńilgen. Úńilgeni bir tesik, júredi esikpe-esik. Saw adamdı más qılǵan, kempirlerdi jas qılǵan. Kamerashılardı qaldırma, bası joqqa bas qosqan, qası joqqa qas qosqan. Kamerashılardı qaldırmay, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Kórimliktiń kelinshek, kórimliktiń kelinshek, az da bolsa bolǵanı. Bunnan soń aytıp tura beriwge qaǵazdıń tawsılıp qalǵanı. Aq qaǵazdı qolǵa alıp, aldıńızda turman tolǵanıp. Zordı berip dawısqa, sóz keltirip naǵısqa. Sálemniń kittay awızsa, sálemniń kittay awızsa, beti jarasqan maǵan da bir sálem boladı, kelinshek, bir sálem ber, kelinshek, ey. Raxmet. Raxmet, saw bol, salamat bolıńızlar. Al, endi bir yash úlken bir aqsaqalımız kelip pátiya beretindey bir yash úlken aqsaqalın bermen shaqırsaq, sóytip turma kelinshektiń betin ashıp, tıpalam, tıpalam dep qarasaq, sóytip kelinshektiń betin ashıp alsaq, ya? Raxmet. Endi mınanday qılamız, tayaq ustaǵan bala ásten betindegi aq tawarın tartıp alamız. Betindegi aq tawarı meniki, kelinshek endi seniki, ala ǵoy. Tek aq tawarın sheship bershi maǵan, ya? Qalǵan mına balaǵa berip jiber, tayaq uslaytuǵın balaǵa. Tek aq tawarın ber. Tek aq tawarın. Tek aq tawarın maǵan ákep ber, qalǵan jaǵın mına balaǵa berip jiber. Endi bir yash úlken bir aqsaqalımız kelip pátiya bereyik, sóytip kelinshekti sóytip turma apam nede, jaslar toyına tayarlayıq. Ha, tayaq-payaǵı menen berip jiber, usta bolsa jeńgelerge, bolmasa ákemiń. Ushına baylaydı. Mına balalardıń haqısın berip jiberiń, hay. Kim bar, yash úlken bir pátiya beretindey aqsaqal bar ma? Mına kelinshekti marhum jaslar toyına qalay? Jaslar toyına tayarlayıq. Sóytip mına enesi menen murındıq enesi maǵan kelip ketsin. Enesi menen murındıq enesi qayda? Enesi qayda, murındıq enesi qayda? Bermen keleyik. Sóytip mına kelinshekke bir yash úlken bir aqsaqalımız kelip pátiya bereyik. Al, endi gezekte marhum tayaq-payaǵı menen alıp qash, usta bolsa jeńgeleriniki, bolmasa ózińdiki. Bir. Kelińiz, marhamat. Bir yash úlken bir aqsaqalımız kelip pátiya bereyik, sóytip kelinshekti marhamat jaslar toyına tayarlayıq. Murındıq apası qayda? Óziniń enesi qayda? He, boldı ma, kelip ketsin, bermen qarap ǵana bir yarım saatqa bir, nede bir 5 minut pátiyasın alsın, keyin jaslar toyı komsomolskiy baslap ketedi, aǵayinler. Kelińiz, murındıq apası menen óziniń enesi. Kim bar, yash úlken pátiya beretindey? Boldı, boldı. Kelińiz, bir yash úlken bir aqsaqal menen pátiyaǵa bermen tayarlayıq. Mına awqatlar hám bolıp qaldı, aǵayinler, tuwısqanlar. Sol gezde házir jaslar toyın komsomolskiy ertelep baslap jiberiwimiz kerek. Murındıq apası menen óziniń enesi bermen qarap kele beriń. Kel, mıyaqta turamız. Kelińiz. Mıyaqqa kelińiz, mıyaqqa. Enesi qayda? Al. Kel, ata. Al, awmiyin. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, quda-qulaǵaylar, aǵayin-tuwısqanlar, qońsı-qobalar, usı jaqsı niyet, eki jastıń qosılıp atqan toyına kelgen hámme insanlarǵa baxıt, mártebe, ırısqı-nesiybe, ıǵbal-dáwlet tileymen. Jańa jılımız qut-bereke jıl bolsın. Usı jańa jıl aldında túsip atqan kelinimiz jańa jıldıń baxıtlı kelini bolsın. Qosaǵı menen qosaq alsın, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Urım-putaqları kóp bolsın. Usınday jaqsı niyet toylar qońsılarımızdıń, tuwısqan-tuwǵanlarımızdıń báriniń ul-qızlarına nesip etsin. Alla taalam jaslardı qollap-quwatlasın. Biz, ata-analar, solardıń tilegindemiz. Hámiyshe toyların kóreyik birlikte. Olarǵa tilek bildirip, olardıń tileginde bolıp, olardıń jaqsı niyetlerin ámelge asırıwda ata-ana óziniń pátiyası menen, óziniń duwası menen kómekshi boladı. Usını umıtpawımız shárt. Hámmege usınday toylar nesip etsin, jańa jılımız jańa jaslardıń jańa toylarına nesip ete bersin. Áwmiyin. Áke, bir shapan tiysin. Shapanıńdı alıp ket. Ata, mına jaqqa kelemiz. Hay. Ata, kittay turamız endi, mine, jası úlken bir aqsaqal pátiya bereyin dep turıptı, marhamat. Mına aqsaqal berip alsın, áwel. Kóp bersin, bereket bersin, jetesin, Alla jetkersin. Mine, alhamdulilla deymiz. Bahadır menen Oraza búgin kelin túsirip, elge, xalıqtıń, qońsı-qobanıń, aǵayin-tuwısqanlardıń bir pátiyasın ápereyin dep, dasturxan jayıp atır. Jayǵan dasturxanları dayım oń bolsın. Toyları toylıǵa ulassın. Usı balamız benen kelinimizden Qudayım aqlıq kórip, solardıń qızıqların kórgey. Hámme waqıtta usı Bahadır menen Orazanıń úyinde jaqsı kúnler toy bolsın. Hámmeniń úyine toy, toy, toy dep bara bereyik. Raxmet. Áwmiyin, raxmet. Al, oń bolsın. Ramazan, telefondı berip ketshi. Al, oń bolsın, tozdırmaǵa nesip etsin, aǵa. Kewlińde qalmasın qapań, jawlıq qoy toyxanadan, toyxanadan нормальный bir taqıyası joq shapan degen, óziń tawıp alsın taqıyasın. Boladı, kete berińiz. Al, endi gezekte murındıq apası menen óziniń enesi, berman kelińiz. Kel, berman kelemiz. Murındıq apası, óziniń enesi, berman kelińiz. Boldı, boldı. Kel, apası. Mına apa da bere me pátiya? Ya, awa, awa. Ke, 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 óziń ke, óziń ke. Enesi, berman keleyik, enesi, berman keleyik. Berman kelip ketiń, 1-2 minutqa pátiyanı az kesh bolǵannan jaslar toyda Komsomolskiyde hámmesi beredi, atalar. Bir jası úlkenniń, eki aqsaqaldıń pátiyasın aldıq. Ájapa apa aytpayman deydi, nashar aytıp bolmaydı dep, ózi aytıp atır. Aytsań ba? Tilekti ayta beremiz ǵoy. Yaq. Pátiyanı aytaman. Yaq, pátiya ǵoy endi bul. Tilekti Komsomolskiyde aytasız ǵoy. Al, ayta ber, apa. Al, húrmetli xalayıq, búgin minekey Bahadır menen Roza balasın úylendirip, elge dasturxan jayıp, toy berip atırǵan eken, toyı toyǵa ulassın. Qudayım, qosılıp kelip atırǵan kelinimizdiń ayaǵı jarasıp, qádemi qutlı, saparı sátli bolsın. Kelgen jerinde tastay batıp, suwday sińip, ósip, ónip, ata-enesine, el-xalqına hadal xızmet etkendey hadal perzent bolsın. Qudayım, jortqanda jollarıńız bolǵay, Qıdır ata joldasıńız bolǵay, qırq shilter ǵayıp-ereler jılawıńızda bolıp, Alla, jettim degende jıǵılmaǵaysız, toldım degende tógilmegeysiz. Payǵambardıń baxtın bersin, Sulaymannıń taxtın bersin. Áwelin bergen Qudayım aqırın berip, Alla, oynap-kúlip, elge bir elewli, xalıqqa qálewli, bir hadal sút emgen musırman kelin bolǵaysań. Raxmet. Pátiyalar qabıl bolsın. Endi gezekte mına enesi menen murındıq enesi, berman kelińiz. Al, áwmiyin. Kóterińler bilekti, men aytaman ǵoy pátiya tilekti. Mınanı jórgek qıǵaysız, ilayım, jórgek qıǵaysız, ilayım, aqlıqlı bolǵaysız, Qudayım. Soǵan men kele bereyin, ilayım. Biziń eki qalta da bos qalmasın, Qudayım. Toylar ózine-ózi jawıp ketip, awısıp qalsın, ilayım. Áwmiyin. Solay emes pe? Salǵan. Kóp emes, 50-50den ekewiń ústine 100 boladı eken ǵoy. Oybay, bir jaǵınan uyat bolıp, bir jaǵınan ırat bolıp dep. Murındıq apası ne qıladı eken, ey? O, qalǵan tórtewi qayaqta? Solay ma? Ózi birewin al, qalǵan tórtewi joq. Endi degen ne qılamız? Mınanday qılamız. Kelinshektiń betin kóremen degenler, kelinshektiń izine eriń, namalı oynayman, aqsham kóp degenler, júriń, biziń izge eriń degen arqalı. Al, endi gezekte mına qızıńızdı jaslar toyına Komsomolskiyge tayarlaymız, marhamat, murındıq apası, ya. Al, oń bolsın, endi gezekte qolı bolsa ortaǵa shıǵıp, oyın-zawıqqa. Assalawma áleykum, qalaysız? Awa, awa, Quda qálese. Al endi, al kelinimizdiń beti ashıldı. Duz-nesiybesi usı shańaraqqa shashıldı. Húrmetli toyxanamızdıń miymanları, xosh kelipsiz. Usı qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı, taxıtlı bolsın. Al endi ájayıp qosıq sazlarımızdı elimizdiń súyikli perzenti, estradamızdıń jarqın juldızlarınıń biri bolǵan Alisher Óteshevke náwbet beremiz, marhamat. Toylar qutlı bolsın. Assalawma áleykum, toyxanamız miymanları, qosılıp atqan jaslarımızǵa baxıt tileymiz. Toylar toylarǵa ulassın, qáne marhamat, jorası Nızam dostımızdıń atınan miymandamız, qáne. Shoq-shoq qosıqlarımızdı inam etemiz. Qáne, marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Nızam dostımızdıń húrmetine boladı, qáne. Hey! Ǵamlı kewlime bermegil jábir, jollarıńa qarap janım jan sebil. Hıjdan daǵlarında tartaman sebil, salqın samal esti sen degenimde. Sen degenimde, janım, sen degenimde, salqın samal esti, janım, sen degenimde. Sen degenimde, janım, sen degenimde, salqın samal esti, janım, sen degenimde. Bilseń de bilmediń, Láyli, halımdı, sherttiń dártke tolı kewil tarımdı. Qıynadıń men degen jerli janımdı, bizge hazar keldi sen degenimde. Sen degenimde, janım, sen degenimde, salqın samal esti, janım, sen degenimde. Sen degenimde, janım, sen degenimde, salqın samal esti, janım, sen degenimde. Sezemen, hesh kimge kewliń qıymasın, bul tar dúnya saǵan keńlik sıylasın. Sır-sır terezeńniń aynası, tınbay jamǵır jawdı sen degenimde. Sen degenimde, janım, sen degenimde, salqın samal esti, janım, sen degenimde. Sen degenimde, janım, sen degenimde, salqın samal esti, janım, sen degenimde. Sen degenimde, janım, sen degenimde, salqın samal esti, janım, sen degenimde. Sen degenimde, janım, sen degenimde, salqın samal esti, janım, sen degenimde. Raxmet. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, qáne. Marhamat, ájayıp qosıq-sazlarımızdı jáne de toy miymanlarınıń húrmetlerine dawam etip qalamız, ázizler. Búgingi toyımızǵa ájayıp qosıq-sazları menen kelip otırǵan Alisher Óteshevke bir qol shapalaq urıp qoyamız. Toy miymanları, qosıq-sazlarımızdı dawam etemiz. Marhamat. Orınlap júrektiń bergen hámirin, islegen gúnamdı keshir, Táńirim. Shekseń de turmıstıń bergen jábirin, sabır-taqat bergen yarıma shúkir. Orınlap júrektiń bergen hámirin, islegen gúnamdı keshir, Táńirim. Shekseń de turmıstıń bergen jábirin, sabır-taqat bergen yarıma shúkir. Janım-aw, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Seniń ushın baǵqa kirip, dáste-dáste gúl tereyin, eh, meniń jananım, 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 jananım. Ázizim, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Ańlasam qálbińniń kózin, júregimde bárhá óziń, eh, meniń jananım, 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 jananım. Miywalı baǵımnıń tórkini óziń, Marhamat, ájayıp qosıq sazlarımızdı Skoriy jámáátiniń atınan deydi, ájayıp qosıq sazlarımız benen oyın-zawıqlarımızdı dawam etemiz. Qala berse, búgingi toyda dayılar, bóleler tárepten kelip atırǵan dostımız, zamanlasımız Paraxatjannıń shańaraǵı húrmetine óz aldına ájayıp qosıqlarımız sizler ushın. Marhamat. Ras. 058 degen Sparktı alıp qoyayıq, ázizler. Jáne de mına usı restoranımızdıń art betinde mashina qoyatuǵın jerleri, parkovkaları bar eken. Sonıń ushın mashina menen kelgen, kólik penen kelgen toy miymanları biymálel mashinalarıńızdı, kóliklerińizdi jayǵastırıp qoysańız boladı. Parkovkamız bar. 058 Sparktıń shopırı. Paraxatjan dostımızdıń húrmetine, marhamat. Skoriy Sháwkat. Jámshid, Jámshid. Toylar qutlı bolsın. Skoriy jámááti, marhamat. Keń sháhárde bir gózzal bar, hesh teńi joq erke dilbar. Gápler aytsam sol gózzalǵa, bahanalar tapsa tabar. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań, júregińdi. Qol jetpeytin aydır sózi. Nuratdinniń bajaları, Paraxat, toylar qutlı bolsın, marhamat. Paraxatjan bajalarınıń húrmetlerine, marhamat. Aldaǵanda kórer kóziń. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań, júregińdi. Raxmet, oynaǵan ayaq-qollarıń talmasın. Hámme óz orınlarımızǵa otırıp alamız, aǵayinler. Bul toy hámmege jaqtı, hámmeniń mańlayınan ter aqtı deydi. Sol aytqanday, óz orınlarımızǵa otırıp alayıq. Endigi gezekti jaslar toyın baslaymız. Ortanı ashayıq, ázizler. Óz orınlarımızǵa otırıp alayıq, qáne. Ortanı ashayıq, ázizler. Jaslar toyın baslaymız, jaslar toyın. Ortanı ashayıq. Ortada júrgen mayda-shúyde balalardı qasımızǵa alıp otırayıq. Shar tárepte shadlıqtıń sawlatın bezep, tolqıp bir sóylegen kelgenge gezek, toyxana bir ullı saltanat dúzip, mereke lipasın kiyip turıptı. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, toy dep kelgen áziz qonaqlar. Toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Bir qol shapalaqlarıńız. Mine, búgin aspanımız ashıq, elimiz tınısh, xalqımız toylardı toylarǵa, bayramlardı bayramlarǵa ulasıp atırǵan bir payıtta Qaraqalpaqstan Respublikası paytaxtımız bes qalanıń biri bolǵan Xojeli elatında Baxıtsaray restoranında kórisip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Búgingi qosılıp atqan jaslarımız Nuraddin hám de Safuranı toyǵa kelgen áziz bárshe qonaqlar, óz orınlarımızdan turamız. Baslarımızdı beri qaray burıp, esikke qaray burıp, búgingi jaslarımız Nuraddin hám de Safuranı qol shapalaqlar menen saz-sáwbetler astında kútip alamız. Marhamat, toylar múbárek bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın deymiz. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Shapalaq! Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Hava! Jaslarımız baxıtlı bolsın, shapalaqlar bolsın deymiz. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Salamat bolsınlar, ázizler. Qol shapalaqlar bolsın kelin-kúyewlerimizdiń húrmetlerine. Óz orınlarımızǵa otırıp alıwǵa ruxsat etemiz. Ortanı ashıp alayıq, áziz miymanlar. Mına ortada júrgen kishkene balalardı sál qasımızǵa alıp otırayıq. Óz orınlarımızǵa otırıp alayıq. Mine, kelin-kúyewlerimizdi ájayıp sazlı sáwbetlerimiz benen, oyın-zawıqlarımız benen, sazlı sáwbetler menen kútip aldıq. Toylar qutlı múbárek bolsın. Qosılıp atqan jas jubaylar baxıtlı bolsın dep qalamız. Shar tárepte shadlıqtıń sawlatın bezep, tolqıp bir sóyleyin kelgene gezek, toyxana bir ullı saltanat dúzip, mereke lipasın kiyip turıptı. Toy degende men de tolqıp yoshaman, kewil ashıp keń dasturxan jasaǵan. Bir-birine berik bolıp mártebeń, Sapura, qutlı bolsın mına kelgen altın bosaǵań, dep, jaslarımızdıń toyın ashıp beriw ushın ortamızǵa usı jaslardı usınday kamalǵa keltirip otırǵan ata-analarımızdı, jas úlkenlerimizdi, murındıq ata, murındıq apaların ortamızǵa shaqırıp qalsaq deymiz. Bárekella, marhamat. Endigi náwbette usı jerde mine Nuraddindi usı kamalǵa keltirip otırǵan atası, mamasın shaqırıp qalamız, qáne. Bahadır aǵamızdı jáne de Roza apamızdı. Bahadır aǵa, Roza apamız bar ma? Quda-qudaǵaylarımız Sársenǵaliy aǵamızdı jáne de qudaǵayı Dina apamız bar ma? Jaslarımızdıń murındıq ataları, murındıq apaları, Batır aǵamızdı jáne de Rita apamızdı shaqıramız. Marhamat, toyımızdı ashıp beriw ushın toyxanamızǵa kelip otırǵan jas úlkenlerimiz, Qojabay aǵamızdı, Maydaxan apamızdı, jáne de Baxtiyar aǵamız, Sayyora apalarımızdı qol shapalaqlar astında, sazlı sáwbetler astında shaqırıp qalamız. Marhamat, qáne, atı atalǵan miymanlarımız. Jas úlkenlerimiz Qojabay, Maydaxan, Baxtiyar, Sayyora. Bahadır aǵamız, Roza apamız, quda-qudaǵayımız Sársenǵaliy, Dina apamız, jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apası Batır hám de Rita apalarımızdı shaqırıp qalamız. Marhamat. Qáne, atı atalǵan jas úlkenlerimiz, ata-analarımız, murındıq ataları, murındıq apaları, quda-qudaǵaylarımız, keleyik ortamızǵa. Ózge raxmet. Al, mine, atı atalǵan miymanlarımız bárshesi kelip boldı. Qojabay, Maydaxan, Baxtiyar, Sayyora, Bahadır aǵamız, Roza apamız, solay ǵo. Jáne de quda-qudaǵayımız Sársenǵaliy, Dina apamız, jaslarımızdıń murındıq ataları, murındıq apaları, Batır, Rita apalarımız keldi ǵo bári, ya? Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, jas úlken aǵalar, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın dep qalamız. Endi mına jaslarımızdıń toyın ashıp beriw ushın ortamızǵa shaqırıp otqandaǵı maqsetimiz, ata-analarımızdıń duwa-pátiyalarsız jaslar toyın baslay almaymız. Sol aytqanda endi jas úlkenlerimizden, jas úlken apalarımızdan, murındıq ataları, murındıq apalarınan jaslar jaqsı tileklerin baslasaq, marhamat, toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Jas úlken aǵalarımız, Qojabay aǵa kim? Siz be, aǵa? Bárekella. Toylar múbárek bolsın. Qojabay aǵamız jáne de Baxtiyar aǵalarımız dep jazıp qoyıppız. Marhamat, jaslarǵa degen ájayıp jaqsı tileklerińiz, jas úlkennen baslap ayta bereyik. Assalawma áleykum. Búgingi toyımızdıń miymanları, mine, búgin balalarımızdıń toyına jıynalıp, minekey, jaslar, jası úlkenler, quda-qudaǵaylar bári búgin jıynalıp kelip otırıptı. Qudayım, kelgen qudalarımızdıń, qudaǵaylarımızdıń qádemleri qutlı qádem bolǵay, Qudayım. Mına balalarımızǵa, Qudayım, qosılǵanı menen qosa ǵarıp, bir baxıtlı, taxıtlı, dáwletli, bir sonday biyik mártebeli, bir sonday jaqsı shańıraq qurǵay. Qudayım, sol qızlarımız, qızımız benen balamızdıń ekewiniń sol ózlerinen ósip, ónip, úbirli-shúbirli bolıp, Qudayım, jaqsı niyetleri kóp bolǵay, toylarımız kóp bolǵay. Taǵı bir márte aytıp qoyamız, minekey, toylar oń bolsın, qutlı bolsın. Salamat bolsınlar. Toyǵa kelgen áziz qonaqlar, jas úlkenlerimiz tilek aytqan waqıtta húrmet-izzet etip bir qol shapalaqlardı urıp otırayıq. Shapalaq besplatno, satıp almaymız. Bárekella, toylar múbárek bolsın. Tileklerimizdi jalǵastıramız. Kelesi tilek náwbetin Baxtiyar aǵamız. Baxtiyar aǵa, marhamat. Assalawma áleykum, xalayıq. Mine, jańa bir jaqsı bir tilek ayttı Qojabay aǵa. Qudayım, usı Bahadır menen Orazanıń semyasına búgin úlken bir quwanısh bolıp atırıptı. Ol da bolsa, mine, Xojelide úlken bir restoranda sol quwanıshların elge, xalıqqa, aǵayinge, tuwısqanǵa, qurbı-qurdaslarına, jora-joldaslarına dasturxan jayıp, bir pátiyaların alayın dep atırıptı. Qudayım Alla dárgayında qabıl bolsın. Usı balalarımız óssin, ónsin. Qudayım, mine, qudalar kelip otırıptı, Sársenǵaliy aǵa, qudaǵay da kelip otırıptı. Sol eki quda, Qudayım, 1000 jıllıq bolǵay, kúyew 100 jıllıq bolǵay. Usı qudashılıǵımızdıń baslaması toy menen baslanıp atırıptı. Qalǵan jaǵı da, Qudayım, toy, toy, toy bolıp kete bergey. Raxmet. Bárekella, salamat bolsınlar. Aytqanımızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın. Qol shapalaqlarıńızdı urıp qoysańız boladı, áziz miymanlar. Marhamat, endigi náwbette Maydaxan apamız, Sayora apamız deydi. Jas úlkenler me edi? Maydaxan apamız, Sayora apamız. Bárekella, onda endigi náwbette usı jerde quda-qudaǵaylarımız, yaǵnıy jaslarımızdıń usınday kamalǵa keltirip otırǵan ata-anası Baxtiyar aǵamız. Baxtiyar aǵa, toylar múbárek bolsın. Jáne de qudaǵayı, qudası Sársenǵaliy aǵamız. Al endi jas úlken aǵalarımız bar eken, jáne de Baynazar aǵamız, Záripbay aǵamız, solay ǵo. Toylar múbárek bolsın, jaslarǵa ájayıp tileklerińiz, marhamat. Assalawma áleykum, aǵayinler, minekey, toyǵa kelip atqan qádemler qutlı qádem bolsın. Mına eki quda toy berip atırıptı. Toylar toyǵa ulassın, balalar baxıtlı bolıp, hámmeniń úyinde quwanıshlı toylar bolıp, toylarda qatnasa bereyik. Assalawma áleykum, xalayıq. Mine, búgin Sársek inimizdiń qızı, qızımız bir baxıt toyına jıynalıp otır eken ekenbiz. Mine, qızlarımız óz baxıtın tawıp, ózi jaqsı jerge baxıtına túsken eken. Usılarǵa tilegim, baxıtlı bolsın. Túbi bir, shaqası mıń bolsın. Ata-enesine miyirmanlı, úlken bir shańaraqtıń iyesi bolsın. Shańaraǵı bekkem bolsın, mına qurıp atqan kópirimiz bekkem bolsın. Quda 1000 jıllıq deydi, bizler onnan hám kóp bolsın. 2000 jıllıq bolsın. Ne tilese, tilekleri qabıl bolıp, hámmeniń úyinde usınday toylar toylarǵa bara bereyik. Balalar baxıtlı bolsın, toyları toyǵa ulassın. Raxmet, salamat bolsınlar. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın dep qalamız. Endi qudaǵay tárepten kelip otırǵan jas úlken apamız bar eken, Ayparsha apa, solay ǵoy, ya? Al, toylar múbárek bolsın, kúyew balaǵa hám de qızlarǵa degen ájayıp jaqsı tileklerińiz, marhamat. Mine, jıyılǵan xalayıqlar, minekey, toy dep hámme jumalap atırıptı, toylar toylarǵa ulassın. Baxıtlı bolsın balalar, Qudayım, ósip, ónip, elge elewli, xalıqqa qalawlı bir qádirli qız-jigit bolsın, Qudayım, hámiyshe. Aspanımız ashıq bolsın, el-xalqım tınısh bolsın, Qudayım. Alla, jaslar eki jaqqa teńdey xızmet etip, xızmetleri buyırıp, Qudayım, hámiyshe úbirli-shúbirli bolsın, Qudayım. Hámiyshe, Qudayım, mına ata-anasınıń bir quwanıshlı kelini, balası bolıp, Qaraqalpaqstannıń eń biyik shańaraqlarınıń biri bolsın. Awa, minekey, meniń sińlim, kúyew balam, minekey. Men úlken ne. Bolıw kerek. Bolmasa kúnde turma ǵoy, Áljannıń mamasıman. Al, sonıń menen birge, minekey, jaslar, mına tuwısqan-tuwǵanlar, minekey, tuwısqan-tuwǵanlarǵa miyrimli bolıp, eki jaqqa teńdey xızmet etip, xızmetleri buyırsın. Elge elewli, xalıqqa qalawlı bir qız-jigitler bolıp jetissin, Qudayım. Mine, balalardıń jortqanda joldası bolsın, Qıdır ata, qırq shilter, Qábir eller, Pirim Piypatpanlar, Dawıt atalar, Qudayım, qollap, islerin Alla kelistirip, Qudayım, Alla, dollarlarǵa tolıp, Qudayım, shańaraǵında, Qudayım, qız uzatıp, kelin alıp, quda menen qudaǵaylar, Qudayım, más bolıp, Qudayım, Alla, taza mashınlardan mashın minip, mına otırǵan xalayıqlardıń hám, xalqımnıń hám nanları qalıńnan bolıp, Qudayım, Alla, ne tilegin Alla taala berip, bular hám uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırsın, Qudayım. Hámiyshe baxıtlı bolsın jaslar, Qudayım, Alla, awızbirshilikte bolsın xalqımnıń, Qudayım, toydan toyǵa júre bergey, Qudayım. Raxmet, Ayparsha apa, tilekti мощный aytadı ekenseń ǵo. Tilekti мощный aytadı ekenseń ǵo deymen. E, solay ma? Oybu, bilmey qalıppız. Al, qol shapalaqlar bolsın onda, áziz qonaqlar. Marhamat, tileklerimizdi jalǵastıramız. Kelesi tilek náwbetin Maydaxan hám de Sayora apalarımız. Bárekella, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli búgin toy miymanları. Minekey, búgin Besqalanıń biri Xoja elinde biziń Bahadırjannıń shańaraǵına Nuraddin inimiz kelin ákelip quwandırıp atırıptı. Minekey, Qudayım, usı qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın. Ózlerinen óssin, ónsin. Minekey, Bahadır menen Rozaǵa kelinimizdiń bir hadal xızmeti buyırsın. Qudayım, biziń inimiz usı quda tárepimizge bir jaqsı kúyew bolsın. Qudayım, qatnasıqları mıń jıllıq bolıp, uzaǵına jaqsı kúnde qatnasıp, úseytip oynap-kúlip júrgendey kúnleri kóp bolǵay, Qudayım. Úbirli-shúbirli bolsın, óssin, ónsin. Minekey, Xoja eliniń baxıt sarayında búgin toyları bolıp atırıptı. Ózleriniń ómirde qurıp atırǵan baxıt sarayları, keregesi keń bolsın. Qudayım, ishi ulǵa, qızǵa tolıp, hámiyshe bir usı Xoja eliniń bir belgili shańaraǵınıń biri bolıp jetise bergeysizler. Búgingi kelip hámme tilek aytıp atırıptı, sol tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay. Qudayım, hámmeni alıp atırǵan altın duwalarıńız, pátiyalarımız tiyip, usı bir jaqsı, bekkem shańaraq bolıp ketkeysizler. Húrmetli toy miymanları, búgin, minekey, qáynim menen kelinim balasın úylendirip, elge dasturxan jayıp atqan eken. Qudayım oń bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolıp ósip-óne bersin. Elimizge belgili bir biyik shańaraq iyeleri bolǵay, Qudayım. Mine, kúnimen jaqsı tilekler aytılıp attı. Mine, jas úlkenlerimiz, hámmesi qabıl bolsın. Hámmeni, Qudayım, usınday toylarǵa jetkergey, Qudayım, ósip, ónip, solardıń qızıqların kóriw nesiyp etsin qáynim menen kelinine. Hámme waqıtta toylarda ushırasıw nesiyp etsin. Raxmet, aytqan tilekler qabıl bolsın deymiz. Endigi náwbette jaslardı usınday kamalǵa keltirip otqan Asqartaw ákeleri hám de mamalarına tilek náwbetin beremiz. Endi mına Nuraddinjannıń papası Bahadır aǵamız. Jáne de qudası Sársenǵaliy aǵa. Toylar múbárek bolsın, jaslarǵa degen ájayıp tileklerińiz. Quda aǵamız Sársenǵaliy aǵa, siz ǵoy, á? Toylar múbárek bolsın. Al, mine, qızım, balam, toylarıńız oń bolsın, baxıtlı bolıń, óne bersin. Bárekella, короткий, ясный dep Sársenǵaliy aǵamız qatırdı. Bárekella, qol shapalaqlar bolsın, áziz qonaqlar. Endigi náwbette Nuraddinniń papası Bahadır aǵamızdan bir tilek esitsek deymiz, marhamat. Qattı quwanıshlımız búgin, minekey, hámme jaqsı tileklerin aytıp atır. Qayerge barsań, hámme jaqsı tilek aytadı. Balalar baxıtlı bolǵay deydi. Bári qabıl bolǵay. Balalarımız baxıtlı bolǵay. Balam, qızım, kúyew balam, kelin degen sóz joq. Balam, qızım. Baxıtlı bolǵay. Ónip óskey, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırǵay. Qudayım bizlerdi quwantıp júre bergey. Endigi jılı, Quda qálese, usınday úlken toyxanada álle toy bergeymiz. Raxmet. Salamat bolsınlar. Asqartaw ákelerimizge bir qol shapalaqlarıńız, áziz miymanlar. Bárekella, toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Endigi náwbette jaslarımızǵa degen ájayıp jaqsı tilekleri menen jaslarımızdı usınday kamalǵa keltirip otqan analarımız Roza apamız, jáne de qudaǵay apamız Dina apamız jaslarǵa ájayıp tileklerin bildiredi. Marhamat. Mine, búgin bizlerdiń shańıraǵımızǵa jıynalıp, bárińiz jaqsı tileklerdi bildirip atırsız. Qudayım, bári qabıl bolǵay. Balam menen kelinim baxıtlı bolıp, ózlerinen ósip-ónip, úbirli-shúbirli bolıp, Qudayım, mına aǵayinlerim menen endigi jılı álle toylarında otırıw nesip etkey, Qudayım. Assalawma áleykum, qımbatlı mına búgingi keshemizdiń miymanları. Mına búgingi quwanıshlı kúnniń sebepkeri mına eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen óssin, ónsin, túpleri bir, shaqası mıń bolıp, miywaları sonday kóp bolǵay. Qudayım, kelesi jılı álle toyına kelip, sol qudaǵa, eki ortaǵa tigilip atırǵan, eki ortaǵa jasalǵan mına kópirimiz biyik bolǵay, bekkem bolǵay, gónermegey hesh waqıtta, jıltırap, jalt-jult etip tura bergey, Qudayım. Barıp keliwimiz tez-tez bolǵay, bir-birimizdi hár kúni saǵınıp otırǵıday bolǵaymız. Balam, baxıtlı bolıńlar, aqudaylar. Bárekella, analarımızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın dep bir qol shapalaqlar urıp otırayıq, áziz miymanlar. Toyǵa kelgennen keyin táshwishti umıtayıq, kreditti umıtayıq, ananı umıtayıq, mınanı umıtayıq. Tek toyǵa kelgennen keyin yoshıp, kúlip, oynap, qol shapalaqtı urıp otırayıq. Bárekella. Tileklerimizdi jalǵastıramız. Endigi tilek náwbetlerin jaslarımızdıń murındıq atası Batır hám de Rita apalarımızǵa tilek náwbetin bersek. Batır aǵamız. Bárekella, marhamat. Balalar baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Balam Nuri, qızım, Qudayım, baxıtlı bolǵaysızlar. Úbirli-shúbirli bolıp, sol Xojelige belgili bolıp, bir semya bolıp jetise bergeysizler. От души barlıǵıńız, sizlerge úlken baxıt tileymen. Qudalarǵa da densawlıq, qudalıǵıńız, Qudayım, 1000 jıl bolǵay, Qudayım. Sonday sıylap kelip atırıńız, usınday jańa Bahadır aytqan alla toylardan ushırasa bergenbiz. Raxmet. Bárekella, murındıq apası Rita apamızǵa tilek náwbeti. Húrmetli quda-qudaǵaylar, qurdasım, qudesh, mine, Roza, toylarıńız oń bolsın. Qudayım, balalarımız baxıtlı bolsın. Qudayım, úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım, hámme waqıt oynap, kúlip, qatnasıp júre bergeymiz. Дорогие мои дети, Нурик, Сапура, toylarıńız qutlı bolsın. Oń bolsın, baxıtlı bolǵaysızlar, Qudayım. Úbirli-shúbirli bolıp, úyge kúnde qıdırıp kelip, balalardı ertip, birewinen keyin birewin, Quda qálese, kóbeye bergeysizler, Qudayım. Baxıtlı bolǵaysızlar. Áwmiyin. Bárekella, mına jas úlken aǵalarımızdan, apalarımızdan, quda-qudaǵayları, murındıq ataları, murındıq apalarınan ájayıp jaslar tilegin esitip aldıq, bárekella. Kelin-kúyewler, berman qaraymız. Endigi náwbette, aǵayin-tuwısqanlar, mine, ata-analar kelin-kúyewimizdi qutlıqlawǵa ruxsat etemiz. Bárekella, mańlaylarınan súyip, betindegi nelerdi ashıp, saz-sáwbetler astında ata-analarımızdıń qutlıqlawları, marhamat, kelin-kúyewlerimizge degen. Bárekella. Toylar múbárek bolsın. Hey! Restoran xızmetkerleri, torttı alıp keleyik, torttı, tort. Al, estelik ushın súwretke túsip alayıq, ata-analarımız. Tilek aytqan áziz bárshe ata-analarımız, estelik ushın súwretke túsemiz. Kelin-kúyewdiń qasında turıp. Tórtkúl túwel waqıtta. Raxmet, ata-analar, ketip qalmay turayıq usı jerde. Mına kelin-kúyewimizdiń qolınan tayarlanǵan ájayıp shırın taǵamlardıń biri tort máresimi bolıp ótedi usı jerde. Házir ketip qalsaq, bir-birimizdi taba almay qalamız, rasın aytayın. Sol aytqanda, kelin-kúyew, berman jaqınlayıq. Kelin-kúyew, ata-analar, ketip qalmańızlar, ata-analar, ketip qalmańızlar. Murındıq ataları, murındıq apaları, quda-qudaǵay, ketip qalmań, usı jerde turıń. Kelin, kúyew, berman keleyik. Torttı kesemiz. Ata-analarımızǵa inam etemiz torttan. Raxmet. Kelin-kúyewler, ata-analarımızǵa torttan dám tarttıramız. Marhamat. Ata-analarımızǵa, quda-qudaǵaylarımızǵa, murındıq ata, murındıq apalarǵa. Al mına qudaǵaylardıń tayarlap kelgen altınnan sawǵaları bar eken, tort jep bolǵannan keyin tapsıra qoyıń. Tort jep alıń birinshi. Kelin-kúyew tárepten tayarlanǵan mazalı-mazalı taǵamlardıń biri. Torttan awız tiyemiz, ata-analarımız. Ómirlerińiz usınday torttay mazalı, tatlı bolsın degen. Bárekella, toylar múbárek bolsın. Salamat bolsınlar. Kelin-kúyew, bir-birimizge usınayıq. Bir-birimizge. Ata-analar bárshesi awız tiyip bolǵan soń bir-birimizge usınayıq, bir-birimizge. Ómirlerińiz usınday torttay mazalı bolsın deymiz. Bárekella. Qol shapalaqlarıńız. Al endi mına qudaǵay tárepten tayarlap kelgen altınnan sawǵaları bar eken, usı momentte tapsırıp qalsaq deymiz. Marhamat. Kúyew balaǵa hám de qızına degen tayarlap kelgen ájayıp sawǵaları. Dina apamızdıń altınnan tayarlap kelgen sawǵaların tapsırıwǵa ruxsat etemiz. Bárekella. Qudaǵaylardıń tayarlap kelgen sawǵa-sálemleri, altınnan tayarlap kelgen saqıynaları toylarıńızda qaytsın. Sizlerdiń semyalarıńızda da usınday jaqsı niyet toylar bolsın dep qalamız. Bárekella. Toyǵa kelgen áziz qonaqlar, bársheńizge eskertip qoyamız. Búgin toyxanamızda Prime Cinema studiyası прямой эфир arqalı YouTube telekanalı arqalı inam etip atır, marhamat. Endi alıstaǵı aǵayinler bolsa, alısta júrgen dos-yaranlar bolsa, búgingi toyımızdı прямой эфир arqalı kóre aladı. YouTube kanalına Prime Cinema studiyası dep jazsa, tuwrıdan-tuwrı efirimiz alıp barılmaqta. Bárekella, toylar múbárek bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın deymiz. Quda-qudaǵaylarımız sawǵa-sálemler tapsırıp boldıq pa? Raxmet. Kelin-kúyewler óz orınlarımızǵa barıp turıp alayıq. Bir foto bolsın, bir foto. Tura turıń, bir foto. Súwretke túsip bolǵannan keyin kelin-kúyew óz orınlarımızǵa barıp turıp alayıq. Endigi náwbette lenta kesiw máresimi boladı. Yaǵnıy Nuraddinniń bir júreginde shoǵı bar jorası bolsa, kelin-kúyewdiń qasına barıp, shampanskiydi alıp atıp jibereyik. Nuraddinniń jorası bolsın. Kelin-kúyewler óz orınlarımızǵa barıp turıp alayıq, qáne. Raxmet. Fotolarǵa túsip bolǵan bolsa, kelin-kúyewler óz orınlarımızǵa barıp turıp alayıq. Nuraddinniń jaqın jorası bar ma? Shampanskiy atatın. Shampanskiy atatın jorası. Nuraddinniń jaqın jorası bolsa, mine, o, Nızam degen jigit ǵo mınaw. Bárekella, Nızamjan, neshe márte sanayın? Konkretno jigitshe. Sanamay-aq qoyayın ba? Yaqshı. Muzıkalar astında Nuraddinniń jaqın jorası, Nızam degen jorası sazlı sáwbetlerimiz benen jaslarımızdıń shampanskiyin ashadı. Quyaǵo, qollarında tur, qollarında. Nızamjan, ryomkalardı quyıp boldıq pa? Raxmet, saw bol, salamat bol, Nızamjan. Marhamat, endigi náwbette kelin-kúyewlerimizdiń lentasın kesiw ushın usı jerde kishkene qarındaslar kelip otır. Asal hám de Sabrina deydi. Sabina eken, bárekella. Al endi kelin-kúyewler berman qarap alamız. Kishkene qarındaslarımızdan ájayıp jaqsı toy tileklerin esitemiz. Qaysısı? Asal qaysısı, Sabrina qaysısı? Bárekella, marhamat. Men baraman, baraman, ájam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Al onda oynap barıp eki jastıń lentasın kesemiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın, qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın dep qalamız. Marhamat. Hey! Big fat bass. Just in time. Are you ready? It's time to party, move your body. 짜릿짜릿한 걸 원하니? 그냥 몸이 가는 대로 rock to the beat. Get up, get up, everybody get up. 어디 어디 자꾸 나를 바라보니? 원한다면 come on, come to me. Mr. DJ, turn it up, don't stop the music. Salamat bolsınlar. Lentasın kesip bolǵan bolsaq, kelin-kúyew óz orınlarımızǵa barıp otıramız. Raxmet. Bárekella, endigi náwbette toyımızda sazlı sáwbetlerimizge náwbetti beremiz. Endigi atqarıwshı qosıqshımız Aybek Ubaydullaevtıń atqarıwında ájayıp sazlı sáwbetler boladı. Marhamat. Aybekjan, raxmet, dostımız, zamanlasımız. Al, búgingi toyxanamızdıń miymanları, xosh kelipsiz. Búgingi toylar qutlı múbárek bolsın. Jáne de toyxanamızǵa bir qatar kelip otırǵan áziz miymanlarımız da, minekey, elimizdiń medicina xızmetkerleri, yaǵnıy aytqanda, скорый jámááti, vrach apalarımız, doktorlarımız, minekey, Sveta jeńgemizdiń basshılıǵında ájayıp kollektiv kelip otır. Sonıń ushın bir jaqsı bir shoq bir qazaqsha qosıq aytıp bermekshimiz. Biziń mına Jámshitjan, Jámshit doktor ma? Qudayım, qolıńa túsip qalmaǵayman. Al, endi mına Paraxatjan bajaları, toylar qutlı múbárek bolsın. Qala berse, gózzalday jeńgemizdiń shańaraǵı húrmetlerine ájayıp qosıq sazlarımız benen oyın-zawıq sazlarımızǵa bársheńizdi mirát etemiz. Marhamat. Kóńildi qazaq ánleri, Sveta jeńgemizdiń shańaraǵı húrmetine marhamat. Al, biziń doktor apalarımız qalay oynaydı eken, sonı bir kóreyik, qánekey. Al. Barımnan da, basqadan da tátli arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baq tabıw, tátli arıw, ay deseń de atlanıw. Hey, ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsa, qasıńda qalam ey, qáytseń de, qáytseń de ózińmen baxıtlı bolam ey. Hey, ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytseń de, qáytseń de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Ey, ey, ey. Bajaları Paraxatjan, toylar qutlı múbárek bolsın, marhamat, ájayıp qosıqlarımız sizler ushın. Al, Sveta jeńgemiz, marhamat. Sulıwǵa bergin sertim baq tabıw, sonıń menen kúlip oynap shadlanıw. Antımdı berip alıp aqtalıw, tátli arıw, jigitlikke shad qarıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsa, qasıńda qalam ey, qáytseń de, qáytseń de ózińmen baxıtlı bolam ey. Hey, ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún dese kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytseń de, qáytseń de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Ey, ey, ey. Xojeli medicina xızmetkerleri, Orazalı aǵamız, toylar qutlı múbárek bolsın, marhamat. Nurik inimiz, toylar qutlı múbárek bolsın. Скорый jámááti, marhamat. Paraxatjan bajaları, marhamat. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytseń de, qáytseń de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Ow, jaynasın jan dúnye, sayrasın án dúnye, sen barda keń dúnye, sen joqta tar dúnye, ǵashıqlar bolayıq, eshkimge, eshkimge bolmaǵan áńgime. Tátli arıw máńgige. Marhamat, скорый jámáátiniń atınan Paraxat aǵamızdıń húrmetine, qala berse, Orazalı aǵa, xosh kelipsiz, toylar qutlı múbárek bolsın. Sizler ushın ortamızda bir ájayıp xaraz. wálayatinen kelip otırǵan Nurik inimiz bar, sonıń húrmetlerine sorawları boyınsha «Hayrana bolsın» deydi házir. Nurik ózi oynap beremen dedi. Orazal aǵa. Nurik inimizdiń húrmetine, marhamat. Paraxat aǵa Yoshamız, marhamat. 103 jámááti, toylar qutlı bolsın. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Medicina xızmetkerleri, marhamat. Sveta jeńgemiz, toylar qutlı márek bolsın. Yoshamız. Paraxat aǵalarımız, Orazal aǵalarımız, Nurik inimiz, marhamat. Say tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Toyxanamızda marhamat, bárshe áziz miymanlarımız ushın ájayıp qosıǵımızdan. Qaradı, toqtap al, sózimdi saqlap al, súyemen ózińdi, júrekke saqlap al, boldı. Ay, boldı. Yoshamız, ázizler, ájayıp qazaqsha qosıqlarımızdan sizlerdiń húrmetlerińiz ushın dawam ettiremiz. Ey, sa. Jámshidtiń atınan, Jámshid inimizdiń atınan. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe. Toyxanamızdı jáne keyin qosamız, dawam ettiremiz. Jeńistiń atınan bolsın, deydi Moskva Skoriy kollektivi. Jeńistiń atınan ájayıp qosıǵımız, Moskva. Oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları Jeńis, Moskva kollektiv. Qaldım qıynalıp, sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jáne bajası Paraxattıń atınan, Moskva, Paraxat yoshamız. Hey! Aq qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Aq qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Dawam ettiremiz, toyxanamızdı jáne de keyin qosamız. Nókisten jorası Arıslan jorasınıń atınan dawam ettirip qalamız, Moskva sorawları boyınsha. Assalawma áleykum, áziz doslar. Házirgi qosıǵımız dos haqqında emes, 90-jılǵı qız-jigitler ushın arnaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz. Nókisten kelgen áziz miymanımız, joraları Arıslan jorasınıń atınan, Moskva. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men. umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwretińdi. Ras. Al, oydaǵı da ayaq-qollarıńız talmasın, toy miymanları, sál ortanı ashıp alayıq. Al, скорый jámááti kite otırıp tura qoyıń. Sol bir jerde otıra almaysız, bilemen ǵoy. Al, ortanı keńnen ashıp alayıq. Toy miymanları, tuwǵan-tuwısqanlarımız. Paraxat endi bir 10 minut, 15 minut, Quda qálese, otırıp turamız ornımızda. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, alıstan, jaqınnan kelip atırǵan áziz miymanlarımız, tuwǵan-tuwısqanlarımız, dosı-yaranlarımız, húrmetli toy miymanları. Búgin, minekey, elimizde ullı toy, úlken bayram, toy baslap atırǵan Bahadır aǵamız, Roza apamızdıń búgingi toyları qutlı múbárek bolsın. Álbette, toyları toylarǵa ulassın. Qosılıp atqan jaslarımız Nuraddin, Sápura, Qudayım baxıtlı, taxtlı bolǵay dep jaqsı niyeti menen kelip atırǵan áziz miymanlar, xosh kelipsiz. Húrmetli joldaslar, ruxsat bolsa, Aybek deytin ullarıń tilek penen, jaqsı niyet penen sóz baslar. Wa áleykum assalam, balam. Boldı endi, otır. Usı men tórtinshi márte sálem beriwiń. Baslayın men, baslayın, ózimnen asıp saspayın. Búgin mine Nuraddin, Sápuranıń baxıt keshesine kelgen áziz miymanlardıń kewillerin xoshlayın. Kórgeniń kúnde toy bolıp, baǵıń gúl-gúl jaynasın. Perishtedey kelinler, aqlıqlar menen shawlıqlar tórińde mudam oynasın. Ádil bolıp patshamız, Qudayım onı qollaǵay, ǵárezsiz meniń elimdi, ǵárezsiz meniń xalqımdı tuwrı jolǵa jollaǵay. Doslarǵa esik ashatın, toy dese barı-joǵın shashatın Qaraqalpaqstanday elimdi Qudayım til-kózden ózi saqlasın. Qaramoyın Sabalaq ata tegim, Taxtakópir atamız shıqqan jerim, Allaniyaz atam kelip mákan etti. Xojalar eli, doslar, tuwǵan jerim. Álemge jar salıp qosıq aytayın, ortańızda turıp búgin arqayın. Ustazım Qurbaniyazday, ustazım Ájiniyaz baqsıday, toyın sawıp jaslardıń, xalqımnıń alǵısın alıp qaytayın. Atımnıń basın bılay burǵanım, búgin toy degen soń xızmetke kelip turǵanım. Men emes ǵoy ishimdegi ilham páriyleri, sorap tur ǵoy xalqımnıń bir yoshıp qol shapalaq urǵanın dep. Bir qol shapalaq urıp qoyıńlar, ázizler. Bizdiń de, minekey, kewlimiz kóterilip qaladı, ázizler. Al endi búgingi toyımızda áziz analarımızdı ortamızǵa mirát etip, azlı-kem bir kelin-kúyewlerimizdiń alǵıs-raxmetleri bar eken, sonı birgelikte inam etsek, marhamat, kelin-kúyewlerimiz Nuraddin estelikke súwretke túsip bolǵannan soń, qolımızǵa ózimizdiń sawǵamızdı alıp, áziz analarımızǵa tapsırıp qoyamız. Marhamat, Roza apamızdı jáne de Dina anamızdı ortamızǵa mirát etsek. Roza apa, keliń. Biziń Roza apa jaqın jerde bar ma negizi ózi? Roza apamızǵa bir aytıp jiberińler, ázizler, qala berse, Dina anamızǵa da aytıp jiberemiz. Marhamat, qudaǵay apamızǵa. Roza apa, keliń, anajan. Assalawma áleykum. Búgingi toyıńız qutlı bolsın. Qudaǵayıńız qayaqta? Dina. Alıp qaytıń. Sol alıp qayta qoyıń, awa. Kúyew balalarǵa bere ber. Nuraddinǵa ber. Nuraddin, endi mına fotosessiyanı sál qoyıp turasız, ortaǵa shıǵıń. Analarımızǵa sawǵamızdı tapsırıp alayıq, onnan soń, Quda qálese, súwretke túsip bolsa ilajı bolar, Quda qálese. Al, fotostudiya jámáátleri. Keliń, qudaǵay apa, keliń, meniń qasıma keliń. Assalawma áleykum, quda-qudaǵay, baǵlarıńda gúl ónip, búlbil sayraǵay. Tilegimiz sol, bul ómirde tek ǵana ul-qızlarıńız baxıtlı bolǵay. Minekey, siz bir zamanlar Sársenǵaliy atlı aǵamız benen, qala berse, minekey, Bahadırday aǵamız benen, Roza apa, ekken baǵıńız búgin óziniń jemisin berdi. Ósip-ónip, kamalǵa keldi, úlken bir baǵqa aylandı. Sol baǵtıń shireli miywesin tatqaysız, ana, shireli miywesin tatqaysız, ana, degimiz keledi. Al endi usı ullarıńızdıń, qızlarıńızdıń azlı-kem sizge degen alǵıs, raxmeti bar, sonı qabıl alsańız. Marhamat, Nuraddin, Sapura. Sál jaqınlaymız ba? Maestro, muzıka, marhamat. Alaqanda álpeshlegen anamsań, qollap-quwatlaǵan sen meniń hár dayım panamsań, dep, áziz analarımızǵa toy sawǵası, marhamat. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jan dep. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár dayım, hámme waqıt aldımızda analarımız aman bolsın, Qudayım, 100 jastıń júzlerin kórgey. Álbette, usınday bas-bas túsireyik. Shaqqalatamız. Endi búgingi toyımız fotosessiyadan ibarat emes, sonıń ushın súwretke túsetuǵın ele waqıtlarımız kóp boladı. Al, túsip ala ǵo, Nuraddin. Tap ózińniń toyıń bolıp atqanday kúlip tura ber. Nurik Jámshiytti qayǵırıp júripti ǵoy. Jámshiyttiń ilajı boladı, ol óz, sonıń ushın jaldap qoyıppız onı. Al, keliń, kúyew, óz orınlarımızǵa otırayıq. Quda-qudaǵay, Dina apa, Roza apa, qudalıq qay jerden kelgen bolsa, sol jerden dawam ete beriń. Biz taǵı bir tilek bar, odan keyin srazı oyın-zawıqqa náwbet beremiz. Baraxatjan, yaqshı, endi toydıń jaǵdayın óziń. Kelin, bara ǵoy, ana kúyewińnen qalma, izinen qalma. Kelin tárepten kelgen toy miymanları, marhamat, keliń, tileklerińizdi bildirip, sawǵalarıńızdı tapsırıp ótseńiz boladı. Kelinimizdiń aǵaları hám jeńgeleri, apaları hám jezdeleri, ini-qarındasları, dayı-jiyen, bóleleri dep ortamızǵa shaqıra qoyayıq. Tuwısqan degen jaqsı ǵoy, usındayda keregi jetpes jerin jetirip, qol kómegin beredi. Biri aǵa, biri ini, bir duwtardıń tarınday bekkem awızbirshilik, qara úydiń bawınday. Bárshesi bir jerge jıyıla qoysa, mártebesi bálentleydi, misli Pamir tawınday deydi, ázizler. Marhamat. Kelin, kúyew, stoldıń aldında turayıq. Kelin, aquday. Tómenge túsip, stoldıń aldında turayıq. Nuraddin, kelinniń qasına keleyik. Yaqshı. Házir asıqpay tur. Házir seniń bir ózińe házir Sárbinaz Annaqulova qosıq aytıp beredi házir. Asıqpay tur. Yusiptiń atına отдельный aytadı, Quda qálese. Al, kelinimizdiń tuwısqanları keleyik. Abayla, búgingi toydı YouTube'tan kórsetip atır ma negizi ózi? YouTube'ta barmız ba? Kim dep jazıp qoyıpsız? Nuraddin menen Sapura dep jazıp qoyıpsız, ya? Nuraddin menen Sapura dep internetke jazsańız, kóredi ekensiz, ázizler, minekey, YouTube'tan. Al, kelinniń tuwısqanları solay. Yaqshı dep atırman ǵoy. Kelinniń tuwısqanları, tapsırdıq pa sawǵalardı? Háy dep bir kórsetip jiberiń, men kórip alayın. Boldıńız ba? Al, olay bolsa, endi taǵı da oyın-sawıqqa náwbet bereyik. Usınday ǵárezsiz zamanda toylaǵan jaqsı, toydıń sáni álbette, sazende hám baqsı dep. Búgingi toyımızda, ázizler, elimizdiń bir qatar súyikli perzentleri, estradamızdıń jarqın juldızları, xushhawaz iyeleri, qala berse, minekey, ustaz ájapalarımız, qaraqalpaqtıń shoq erke qızı Sárbinaz Annaqulovanıń atqarıwında qosıq sazlarımızdı dawam etemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, ázizler. Toylar qutlı múbárek bolsın. Jaslarımızǵa baxıt tileymiz. Qosıqlarımız sizler ushın, bársheni oyınǵa mirát etip qalamız, márhamat. Hey, bári! Shek, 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 shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla, jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Marhamat, toyxanamızdıń áziz miymanı, ájayıp insan, Nızamnıń atınan. atınan jáne de qosıqlarımızdı, saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Búgingi toy iyelerin qutlıqlaymız. Sawǵa sıpatında qosıqlarımızdı Nızamnıń shańaraǵı atınan inam etemiz. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Paraxat, yosh! Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim deme sen, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Dúnyada jalǵız seni súyip edim janımnan, kettiń alıslarǵa sen, xabar almay halımnan. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma, jandım, kúydim deme sen, isenbeymen jalǵanıńa. Paraxat! Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Paraxat fotograftıń atınan márhamat. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim deme sen, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. 103, Paraxattıń atınan usı qosıǵımızdı inam etemiz. Fotograf Paraxat. 103, Paraxat! Qáne, yosh! Ha! Nızamnıń shańaraǵı atınan. Qáne, bále! Boychı bor ortanı kishinadı, solıǵı chıdalmay kishinadı. Boychı bor ortanı kishinadı, solıǵı chıdalmay kishinadı. Burga kirgen ar ushın, kóńlide mende yar ushın. Burga kirgen ar ushın, kóńlide mende yar ushın. Bu yolg'onchi dunyoda o'tgunchi erur bari, hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'pkari. 103! Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Ey jigit, boshing ko'tar, yasha er jigitga mos. Chavag'on, boshing ko'tar, yasha er jigitga xos. Búgingi toy miymanı Xurshida xanımnıń atınan qosıqlarımız. Qáne, Xurshida! Yosh, yosh, pay! Arslonday o'kirgan o'zingma, burkutday tikilgan o'zingma? Arslonday o'kirgan o'zingma, burkutday tikilgan o'zingma? Shaynadi Mamotni bevafo, davraga kirsam o'zim yor. Shaynadi Mamotni bevafo, davraga kirsam o'zim yor. Bu yolg'onchi dunyoda o'tgunchi erur bari, hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'pkari. qosıǵımızdı Xurshida shóje deydi, márhamat. Xurshida xanım shójeniń atınan, márhamat. Bále, kúshti, kúshti, asa. Búgingi bizlerdi miyman qılǵan Nızamnıń shańaraǵı atınan, márhamat. Asa, Nızam yosh. Hay, hay, hay. Bále. Asa, qáne, Xurshida xanımdı oyınǵa mirát etemiz. Sál kelazge bu qızmań, qızıshmań birdan-birdan. Sál kelazge bu qızmań, qızıshmań birdan-birdan. Lázgige lázge dep oynań, lázgige lázge dep oynań. Qars urıp hárdam, hárdam, hár kim birdan-birdan. Aha, aha, ahay. Waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay. Waha, waha, wahay. Xurshida shójeniń atınan deydi, márhamat. Bále. Toyxanamızdıń áziz miymanı Nızamnıń sorawları boyınsha. Qáne, yosh. Hay. A, Nızam. Bále. Qıstamań, bu bir jadu, láylalar birdey más bu. Qıstamań, bu bir jadu, láylalar birdey más bu. Lákirde kishteke más bu, lákirde kishteke más bu. Qars urıp hárdam, hárdam, hár kim birdan-birdan. Aha, aha, ahay. Waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay. Waha, waha, wahay. Qáne, Xurshida xanım, yosh. Asa! Lázgi lázzet degeni, jonga rohat degeni. Lázgi lázzet degeni, way-ay, jonga rohat degeni. Jonim házzet degeni, jonim házzet degeni, way-ay, qars urıp hárdam, hárdam, hár kim birdan-birdan. Aha, aha, ahay. Waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay. Waha, waha, wahay. Qáne, Nızamnıń atınan yosh. Hay, hay, hay. Aman yardan ót dediler, ótmedim. Suvlardan ich dediler, ichmedim. Aman yardan ót dediler, ótmedim. Suvlardan ich dediler, ichmedim. Boynıma saldılar qılısh xanjarını. Boynıma saldılar qılısh xanjarını. Sarı baladan kech dediler, kechmedim. Aha, aha, ahey. Waha, waha, wahey. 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 Jáne de qosıqlarımızdı Xurshida jojanıń atınan saz-sáwbetlerimizdi sorawlar boyınsha dawam ettiremiz. Márhamat, Xurshidanıń atınan márhamat. Bále, súydirip. Nuraddinniń atası Baxtiyar Sayora hám de onıń ul-qızlarınıń atınan. Xurshida jojanıń atınan márhamat. Búgingi toyxanamızǵa sawǵa sıpatında Nızamnıń shańaraǵı atınan kelip otırmız. Qáne, kettik. Dúnya ishinde barsań barman, jandım ıshqıńda saǵan zarman. Baxıtlı bolarman bolsaq birge, sen bar kewlimde, joqdur ózge. Toymadım janıwdan, júrek jaralawdan, seni súyemen janımnan. qosıqlarımızdı Xurshida Jujanıń atınan dawam ettiremiz. Raxmet, xızmetińizde bolǵan Sárbinaz Annaqulova, saw bolsın dep qalamız, ázizler. Endi toyxanamızda bárshe áziz miymanlarımızdıń sorawları boyınsha qosıq-sazlarımızdı jalǵastıramız. Toyxanamızda Írısgúl apamız, qudaǵay apamızdıń húrmetleri ushın jáne laboratoriya kollektiviniń húrmetleri ushın ájayıp bir qazaqsha qosıqlarımızdan sorandılar, kollektiv Yashamız, marhamat. Kózleriń nurdan taraǵan, kóńilim seni qalaǵan. Kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınam. Kózleriń nurdan taraǵan, kóńilim seni qalaǵan. Kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınam. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Toyxanamızda ájayıp qosıqlarımız Írısgúl apamız, Írısgúl apamızdı, qudaǵay apamızdıń kollektiv dosları, laboratoriya kollektivi Yashamız, marhamat. Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uǵar janadan, ózińe qashan jolıǵam. Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uǵar janadan, ózińe qashan jolıǵam. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Ájayıp qosıq-sazlarımızdı dawam ettiremiz. Búgingi toyımızdıń miymanı Paraxat Sárbinazdıń shańaraǵı húrmetlerine dawam etemiz, marhamat. Jáne toyxanamızda keyin qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyxanamızda keyin qosıqlarımız bajası Ańsattıń húrmetleri ushın jáne Skoriy kollektivi sizler ushın ájayıp qosıqlarımızdan toyxanamızda dawam ettiremiz, marhamat. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Skoriy kollektivi Yashamız, marhamat, ájayıp qosıqlarımız sizler ushın jáne bajası Ańsat bajanıń atınan deydi mine. Sen qaylardan qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Qanday tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranına. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranına. Toyxanamızda qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. 103 kollektiv shofyorlardıń atınan bolsın deydi, Azat aǵamızdıń atınan marhamat. Skoriy kollektiv sizler ushın. Meniń Qaraqalpaǵımnan bolsın deydi, marhamat, sorawlar boyınsha. Baylıq tola dalası, ilimpazlar qalası, qaraqalpaq elinen men Beruniy balası. Baylıq tola dalası, ilimpazlar qalası. 103 kollektiv, marhamat. Azat aǵamızdıń atınan bárshe shofyorlar ushın deydi. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Iya, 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 qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. 103 shofyorlar yoshamız, marhamat, Azat deydi, Azat aǵamızdıń húrmetleri ushın. Skoriy kollektiv. Paraxat bajası yoshamız. Iya, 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 qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, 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 qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara. Hey, salamat bolıńlar, toyxanamızda keyingi qosıqlarımızdı dawam ettiremiz sorawlar boyınsha. Nurik deydi, marhamat. Nuriktiń joraları Qudiyar menen Tursınaydıń atınan bolsın deydi, qazaqshasınan. Almatımnıń túnderi ay. Qayrat Nurtas qosıqlarınan bolsın deydi, marhamat, sorawlar boyınsha. Nuriktiń jorası Qudiyar yoshamız, marhamat. Ajarlı kórkiń sulıw janım, bir kórip unap qaldım. Júregim sezgen jılıw barın, bir kórip sır aqtardım. Taydırdı júziń uyań janım, qolımda dirildeydi. Almatınıń túnin qıyaldadım, baxıtlı kúnimdegi. Almatınıń túnlerin-ay, Alatawdıń salqın samalınday. Almatınıń túnlerin-ay, uyqımdı urlap sen alatınday. Ласкают воспоминания любви далёкой моей, и сердце греется тайнами алматинских ночей. Ты был моим откровением, творцом нечаянных Toyxanamızda keyingi qosıǵımız Arıslannıń klasslas balalarınıń húrmetleri ushın bolsın deydi, Maxwat sorawları boyınsha. Arıslannıń klasslas balalarınıń atınan Tátti arıw deydi, sorawları boyınsha. Klasslas balaları, yashamız, sorawları boyınsha ájayıp qosıǵımızdan, qazaqsha kóńildi ánlerimizden Arıslan jáne de klass yashamız. Baldan da, basqadan da tátti arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baq tabıw, tátti arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún desem kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Sulıwǵa bergen sertim baq tabıw, sonı men kúlip oynap shadlanıw. Antımdı berip alıp aqtalıw, tátti arıw, jigitlikke jatqarıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Toyxanamızda jáne keyingi qosıǵımız dawam ettiremiz, Maxwat inisi Arıslannıń atınan jáne de Nawrız ushın bolsın deydi, Nawrız, Maxwat. Nuriktiń bárshe klasslas dosları, qurbı-qurdasları, yashamız. Sizler ushın ájayıp jasarbap qosıǵımızdan ortamızda oyın-zawıqlarımız dawam ettiremiz, Maxwat inisi Arıslannıń atınan, Maxwat, Arıslan inisiniń atınan ájayıp qosıǵımız. Jáne Nawrız, Maxwat. Nuriktiń klasslaslarınıń sorawları boyınsha Nuriktiń klassı, yashamız. Yeah! A remix, a remix, a remix. What's his name? Daddy Yankee, Boricua, Cubano, Lil Jon. Boricua, Cubano, Boricua, Cubano, Boricua. Let's go. Mami, ya yo sé que tú lo que me vas a quitar. Duro. Lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Duro. Todos los weekends ella sale a vacilar. Duro. Mi gata no para de janguear. Yeah. A ella le gusta la gasolina. What you say? Dame más gasolina. Me encanta la gasolina. What you say? Dame más gasolina. Raxmet. O, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın. Ayaqqa da azlı-kem bir dem bereyik, ya? Dem alıp alayıq. Al, ortanı keńirek, keńirek etip ashıp alayıq. Yusip, kel, kittay otırıp tur, ya? Az-maz waqıt. Biz taǵı da ortamızda ájayıp sawǵalarımız bar, sonı tapsırıwǵa ruxsat etkeysiz. Nuraddin, keliń, bir minutqa qasımızǵa kelesiz. Kelin óziniń ornında otırsa bola beredi. Siz ózińiz kelseńiz boldı. Siz toydıń iyesisiz. Qudayım, baxıtlı bolǵaysız, taxtlı bolǵaysız. Siz kiyatqanda mına qara, hámme qol shapalaq urıp atırıptı. Men aytpasam hám ózleri qol shapalaq urıp atırıptı. Al, Nuraddin, assalawma áleykum. Búgingi toyıńız, baxıt kesheńiz qutlı bolsın. Al, endi usı Nuraddinniń aytıwı boyınsha, Quda qálese, ortaǵa tórt jigit shıǵadı. Sol tórt jigit oynaydı. Viktorinada birinshi orındı ala ma, almay ma, bilmedim daǵın, biraq kelip baxtıńızdı sınap kórseńiz boladı. Endi jan-jaǵıńa qara bar. Mına jaqta skorıyda otırıptı. Qanday shoq jigitler bar, Quda qálese. Klasstan bar. Saylap-saylap, hár kollektivten bir adam aytasań. Atın aytasań, men shaqıraman. Ájiniyaz. Ájiniyaz, kel. Ájiniyaz kim boladı sizge? Klass. Klasslas dos Ájiniyaz. Qol shapalaq urıp qoyıńlar. Kele ǵoy, Ájiniyaz. Ájiniyaz ba? Mına jaqqa da bir qarap jiber. Sen mına jaqqa bir qarap jiber, mına jaqta mına. Skorıydan bir jigit. Jigit kerek bizge. Niska. Diska. Nizam, Nizam, Niska. Nizam. Sen pasport alǵasın keleseń, ya? Áli, taǵı da Áli deydi. Sen skorıydan bir adam almadıq ǵoy. Paraxat. Paraxat aǵa, kel. Paraxat aǵa, obalıń joq, óziń kel endi. Neshew boldı? Tórtew. Taǵı bir jigit. Mına jigit kelsinshi. Usı jigit yaman qolay bolıp turıptı da. Endi, Nuraddin, sen meniń qasıma kel endi. Mına balalarǵa beretin sawǵa uyımlastırıp jiberiwimiz kerek bolıp turıptı. Sonıń ushın bir 10 000 som qarızǵa berip tur. Eger bar bolsa qaltańda. Biziń dogovordı berip jiberme. 10 000 shıǵa ma? Shıǵar, shıǵar. Sadaqadan satıp al, toydan tartıp al degen. Sóytip almasaq bermeyjaqsań ǵo. Minekey. Al, húrmetli toy miymanlar, 10 000 som igraǵa dep, kúyew bala Nuraddinnen aldım. Endi, mine, men qosaman dewshiler bolsa, qasına qossańız boladı. Skorıy, qosasız ba qasına? 5 000, 10 000 qosasız ba qasına? Qosasız ba qasına aqsha? Ákel. Alıp alayıq ta. Atıńdı aytıp ákep beremen. Mına jaqta bar ma, klasstan bar ma qosatın, 10 000nıń qasına qosatın? Bir 100 000ǵa. Izzat, реанимационный пост deydi. Qudayım, aldıńa hesh kim barmaǵay. Вообще jumıssız otırǵaysań, Qudayım. Umuman hesh jaqqa barmaǵaysız mına skorıy degende. Kimniń atınan? Klasstıń atınan jáne 10 000 qosılıp atır. Aǵayinlerden bar ma qosatın? Bar ma, joq pa? Apa, joq pa? Bir 5 000, 10 000. Ákel, awa. Kimniń atınan? Nuriktiń ájapasınıń atınan. Ayttım ǵoy, xalıq beredi dedim ǵoy saǵan. Ákel. Nuriktiń Nókistegi joralarına stavka 50 000 bolıp ketti. 50 000 berip ketti Nókistegi joralar. Boldı, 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 ananı bere ber, boldı. Nuriktiń klasınıń balaları taǵı bir talay aqsha berdi, házir sanaymız bárin, optom. Qayta bersek pe eken, Nurik? Taǵı bar ma qosatın? Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10. Boldı. Al, Nurik, mına baǵana sennen 10 000 alıp edim qarızǵa. Qaytarıp berdim. Qaltańa salıp qoy, boldı. Boldı, ornıńa otıra ber. Kelinshegiń qasına bar. Al, assalawma áleykum. Jigitler, xosh kelipsiz. Mınaw qolımda turǵan aqshanı házir sanayman, bir 100 000nan asıp ketti. Sóyteyin be? Ele bilmeymen ǵo qanday boladı. Házir, Paraxat aǵa, siz jańa qız shaqır dep atırıp edińiz ǵo, ózińiz ana 103 jámáátinen bir qız alıp shıǵasız. Siz endi kóresiz baxtıńızdan endi, bilmeymen. Sizge partnyor kerek endi. Men shıǵarıp bere almayman. Qasına barasań, qarındasım. Birew, bala, birew, bir, birew положено. Kettik, qız tawıp qaytamız. Kettik, shaqqan-shaqqan tawıp alamız. Oǵan deyin bir aqshanı sanap turayın, neshe som ekenin, Quday. Aw? Qosılsam? Qosıla ǵo, kel, bir qız ákel qasıńa. Awa, qasıńa bir qız ákel, awa, oyın. Boldı, boldı. Taǵı bir bala bar edi ǵo. Kele ǵo, o, tawıp keldiń be? Jáne bir bala oynayman dep júrip edi jańa. Qasıńa qız alıp kel dep edim. Bar ma, kele me jańa bala? Baslay bereyik pe? Qız joq. Beri kel, beri. Beri kel ortaǵa. Neshinshi jılsań? 2004-jıl. Paket pa? Paket, ne paket deydi? Paket jigit bar, bir qız bar ma oynaytın qasında? Birinshi orındı alıp ketiwińiz múmkin usı jigit penen. Apa, jeńge, jiber ana qudasha betten bar bolsa birewin. Oynasın. Jigittiń kewli sınbasın, ortaǵa shıǵıp oynań. Quday-aw, ne boldı? Kele ǵoy, kele ǵoy, Quday-aw, ózi как раз qara svet kiyinip alǵan ekensiz, birdey bolıp. Más boldıńız, keliń. Paraxat aǵa, ne boldı, 100 gramm urıp qaytajaq emessen be? Al, assalawma áleykum. Húrmetli oyın qatnasıwshıları, qaltamda aqsha turıptı, sonı bólip-bólip beremen. Quda qálese, birinshi orınǵa 50 000 qılıp qoyaman. Qalǵanına áste-ásten bere beremen, Quda qálese, aqsha tawsılǵanǵa shekem. Házir ortada tórt muzıka boladı. Birinshi qaraqalpaqsha, ekinshi ózbekshe boladı, Quda qálese. Ne boldı, sen ne almastırıp atsań ǵo? Onday bolmaydı ǵo. Kishem bile me? A, bilse boldı. Bilse boldı. Úshinshi indiyskiy boladı. Jimmy bolasız az-maz waqıt. Tórtinshi Kavkaz lezginkası boladı. Tórt muzıka boladı. Birinshi muzıkada sizlerge qoyılatuǵın shárt, usı mına qasıńızdaǵı jubayıńız, oyında qatnasıp atqan partnyorıńız boladı ǵo. Sol partnyorıńız benen kelisip, komandaǵa at qoyıp alasız. Házir emes. Házir emes. Keliń endi, birinshi komanda dep sizdi alayıq endi. O, tórge keliń, mına, Quda qálese, YouTube'tan shıǵasız. Kel. Mına aranı kel. Kel, ekinshi komanda kel, há, ekinshi komanda kel. Balalar mına jaqta, qızlar ana jaqta. Qarama-qarsı turıp alıń. O, молодцы. Kel. Eń sońǵı kelgen komandamız, minekey. Paraxat aǵa, kel. Mına jerge kel. Tayın emes. Mına jaqqa kel. Há, áne, endi durıs boldı. Oynap atırıp komandaǵa at tawasız, 30 sekundtay waqıt bar birinshi qosıqqa. Sonıń arasında komandanıń atı qızıq bolsa, toy miymanlar qol shapalaq urasız, yaqshı ma? Kelisip alayıq. Komandanıń atı qızıq bolmasa da taǵı ura bermeń, háy dep baqırıp. Qızıq bolsın. Kelistik ǵo. Olay bolsa, birinshi muzıka, qaraqalpaqsha qosıqqa oynap júrip komandaǵa at tawıw shárti. Kettik. Qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júrgen. Qollap-quwatlap turamız, toy miymanları, kettik, qánekey. Tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranına. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranına. Stop! Stop, mazalı gezinde toqtatayın. Keliń, balalar, ózlerińizdiń ornıńızǵa ótip alıń. Al, birinshi komanda, atı qanday komandanıń? Hayrana. Ap-ańsat ǵana urdı. Siz razısız ba soǵan? Qız razı, если что. Mınaw ayta ma? Adrenalin. Adrenalin deydi. Bola ma? Qol shapalaq urıp qoyıńlar, ázizler. Úylengen, bala-shaǵalı, kelinsheginiń aytqanın qılatuǵın áyel adamǵa qoyıp bere qoydı, adrenalin. Bola ma? Maǵan sol jetispey atır deymen. Qanday boldı komandań atı? Jaslar. Jaslar komandası. Atına, jasına say Jaslar komandası. Sizdiki? Doslar komandası. Qol shapalaq urıp qoyıńlar. Bola ma? Boladı. Shıdasa boladı eplep. Baxıt komandası, eń keyingi komandamız. Men jańa at qızıqlı bolsın dep edim negizinde. At qızıqlı bolǵanda zor bolatın edi. Endi usı atpen ketemiz. Al, endi sizlerdiń oyın ónerińizge qarap baha beremiz, Paraxat aǵa. Oyın ónerińizge qarap. Endi atlarıńızǵa baha berip boldıq. Atlar, menimshe, báriniń uroveni birdey bolıp turıptı. Sonıń ushın hámmege сплошной bir ochko berip turamız da házirshe. Endi oynaǵanıńızǵa qaraymız. Endi bizde xorezmshe, ózbekshe qosıq boladı. Kettik. Maestro, muzıka. Hop! Wah, hey, hop! Raxmet. Al, toy miymanları, ózlerińiz hális gúwasız. Qanday edi komandanıń atı? Boladı, biymálel. Kreativ. Kreativ qılıp ózgertip atırmız komandamızdıń atın. Kreativ komandası, qol shapalaq urıp qoyıńlar. Молодцы. Tanıslar kóp eken, ya? Adrenalin ba? Qanday edi? 103 dew kerek edi negizi. Aw, adrenalin. Tilim hám kelispedi. Bılay bir qarap turıp aytayıqshı, mine. Endi kreativ dep ózgerttik ǵo. Kreativ! Oybu, dawısıń abash eken. Sol sizlerdi aytıp atırman ǵo. Mınalar jańa Adrenalin komandası. Há, endi durıs boldı, al, kettik. Jaslar komandası. Молодец, ey. Kóz tiymesin. Doslar komandası. Bılay qaray barǵan sayın qattıraq qıshqırıp atır ǵo. Qanday edi? Baxıt komandası. Молодец. Házirshe mına jaslar sál aldınlawda turıptı. Odan keyin mına doslar komandası, Paraxat aǵa, qalısıp atırmız. Al, endi sizlerdiń aktyorlıq qábiletińizdi sınap kóremiz. Indiyskiy qosıq boladı. Jigitler Jimmi boladı, qızlar Gita, Zita boladı. Qullası, indiyskiy kino kórdik ǵoy, ya? Soǵan mas oynap berseńiz bolǵanı. Men ózim hám kimniń qáytip oynap atırǵanın kórip turıppan. Negizi men sheshemen birinshi orında. Al, olay bolsa, kettik, aktyorlıq qábiletin kóremiz. jigitler, qánekey. Stop, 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 stop. Kóp qıynamay-aq qoyayıq, waqıttan sozbay-aq qoyayıq. Aktyorlıq qábiletlerin kórdik qanday ekenin. Ózi úshinshi muzıkadan keyin Paraxat aǵa sharshap basladı уже. Bolmaydı eken, á? Al, olay bolsa, Kreativ komandası dep qoyayın. Molodec. Bir adam ısqırdı, eki adam baqırdı. Adrenalin. Molodec. Soyaqqa qarap aytpasam, sizler qıshqırmaysız ǵo. Al, jaslar. Mınanıń tanısı kóp negizi. Ya siziń tanısıńız kóp pa, ya? Ekewińizdiń birewińizdiń tanısıńız kóp. Doslar komandası, Doslar. Molodцы. Baxıt komandası. Kete bereseń be? Qoyıp tur, aqırǵı muzıkanı oynap ketip baratırlar. Aqırǵı bolıp, al, endi sheshiwshi raund, ózim qarap turaman. Men birinshi orındı ózim bahalayman, al. Lezginka. Komandańız benen jaqsılap oynasańız, birinshi orındı alasız, bolmasa qurı qalasız. Bolmasa ekinshi orın hám jaman orın emes. Al, kettik, Kavkaz lezginkası, aqırǵı sheshiwshi raund, endi bahanı. Qayaqqa barasań? Tur ornıńa bar. Birewdiń nesine, territoriyasına ótpe. Sızıp qoyıppız hár kimge ózine belgili qılıp. Aqırǵı raund. Men qarap turaman, kim jaqsı oynasa, soǵan birinshi orındı beremen. Kettik. Молодцы! Al kettik, qánekey. Raxmet. Молодец. Ana, aynanı sındırıp alma. Endi bılay qarap tursam, hesh qaysıńızdı bir birinshi orın ya ekinshi orın dep joqarıǵa kótergim kelip turǵan joq. Sen qasıńdaǵı qızdı alıp qasıma kel. Sen ármanlap otır, az-maz tiyip ketiwi múmkin. Bir márte aylan, 50 mıńdı áke. Bir márte aylan. Boldı. Birinshi orın, kel. Kórdiń be? Sál aylan, ala almaydı, bári paydası joq. Ketiń. Birinshi orın qutlı bolsın. Al, ekinshi orın dep men medicina xızmetkerlerin, yaǵnıy 103 jámááti kelip otırıptı. Usı jerde bizlerdiń densawlıǵımızdıń ǵamxorshıları, aldımızda Qudayım aman bolǵaysız. Sizge sawǵa. Paraxat aǵa, sizge. Negizi altınshı orınǵa hám tartpay turıp edi. Keliń, endi qalǵanlarǵa da bereyin. Kreativ, qol shapalaq urıp qoyıńlar. Búgingi toyda mına bala jaqsı oynadı. Tek anaw sál tártip buzdı da bárin. Búgingi oyında óziniń talantı menen jaqsılap turıp oynaǵan qarındasımız. Assalawma áleykum. Atıńız kim? Tursınay. Tursınay. Tursınay qarındasımızǵa bersek bola ma? Biziń Doslar komandasınan. Al, endi taǵı eki komanda bar, ya? Solarǵa da sawǵamızdı bereyik. Ózlerińizdiń pullarıńız ǵo. Baxıt komandası, keliń. Qızǵa bereyik, ya? Ekewińiz bólisip alıń. Bolmasa bir taksi menen qaytıńshı. Taǵı bir komanda bar edi ǵo. bizlerde? Bar ma, bolǵanı ma? Boldı, ózime qaldı onda. Birinshi orın, kel. Молодцы, мужик. Sál aylanǵan qızıq boldı, qaytıp aylanba, yaqshı ma? Al, oyında qatnasqan komandalar, hámmeńizge raxmet. Óz orınlarıńızǵa otırsańız boladı. Azlı-kem ónerlerińizdi kórsettińiz, bir-eki som pul tawıp aldıńız. Jaqsı boldı. Men qolımda boldı, Quda qálese. Skorıydıń atınan yaqshı. 10 000 som pul qalıp qoydı ǵoy qolımda. Jámshid, telefon berip tur. Telefon. Awa, ózimniń telefonım. Klasslaslardı tilekke shaqıra bereyin. Sol arada qolımdaǵı 10 000 somdan oyınǵa qoyıp jibereyin. Kimde-kim meniń uyalı telefonıma 99 kodı menen 738 62 13 telefon nomerine birinshi bolıp qońıraw shalsańız, qolımda turǵan 10 000dı alasız. 99 kodı menen 738 62 13, 99 kodı menen 738 62 13, 99 738 62 13. 709 94 94 degen telefon nomeri iyesi kim? 99 kodı menen 709 94 94 kim? Qol shapalaq urıp qoyıńlar, ázizler. Búgingi toydıń áwmetli insanına aylandı. Klass pa? Joralar ma? Молодцы. Al, mına 10 000 sizge, qutlı bolsın. Jaqsı kúnińizge paydalanıń. Klasstıń balaların shaqırıp jiberiń, tilegin aytıp jibersin. Al, klasslaslar, kele qoyıń. Klasslaslar, doslar, tilegimizdi bildireyik. Onnan soń jaslar valisine náwbet bereyik. Nuraddin, ornımızdan turamız. Stoldıń aldına shıǵıp turamız, marhamat. Klasslaslar, doslar, xosh kelipsiz, ázizler. Al, doslarım kóp bolsa, kóp demeymen, barlıǵı da ármanına jetse deymen. Aq hadal doslarım menen usınday toy-tamasha qızıqtıń ele talayın, ele zorın kórsem deymen dep quwanısıp júrgen klasslaslar, doslar, xosh kelipsiz, ázizler. Doslıq gúlshanına megzes bul zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran, doslarıń ishinde bir dostıń bolsın deydi. Sol aytqanımızday doslarımızǵa náwbet bersek, keliń, marhamat. Nuraddin, sol jerde tura ber, sol stoldıń aldında tursańız bolǵanı. Xosh kelipsiz, marhamat. Nurik, jora. Oń bolsın toylarıńız. Dayım baxıtlı bolǵaysız. Dúnyadaǵı eń jaqsı tilekler sizlerge tileymiz. Shańaraǵıńızda usınday jaqsı kúnler bola bersin. Dayım baxıtlı bol. Nurik jora, toylar oń bolsın. Baxıtlı bol, jora, baxıt tileymiz saǵan. Tórdegi jigit, kolonkaǵa tiymeseń boladı. Nurik jora, baxıtlı bol. Qurıp atqan semyań hámiyshe biyikten kórine bersin, jora. Hámiyshe ekewińizdiń xızmetińiz eki jaqqa teńdey buyıra bersin, jora. Baxıt tileymen, áwmet. Mine, kúni jaqsı tilekler aytılıp atır. Endi qızdıń qolı jińishke, jolı jińishke deydi. Qızlardan bir tilekler bolsın, má. Raxmet. Al, qurdas, toylarıń oń bolsın. Baxıtlı bolıń, baxıttıń ishinde bári bar deydi ǵo. Túbińiz mıń, shaqańız ne bolsın deydi ǵo. Ózlerińizden kóbeygeysizler. Xojeliniń menemen degen jigiti ediń ǵo. Qudayım, Xojeliniń menemen degen semyalardıń biri bolǵaysań, Qudayım. Qatarımızdıń aldı bol. Hesh qashan da moyınba, moysınba dey ma, boysınba dey ma? Baxıtlı bol, baxıt tileymen, baxıttıń ishinde bári bar. Hámme waqıtta qatarımızdıń aldı bolıp, hesh qayda tómendeme, áytewir. Mına neleriń alǵa shaba bersin. Semyamnıń atınnan-ám baxıt tileymen, baxıtlı bol. Al, ne deymiz, mine, bul jaqsı tilekler aytılıp atır, kúni menen jaqsı tilekler qabıl bolsın. Nurik dosım, baxıtlı bolǵaysań. Búgin toyıń oń bolsın, qorań tolı qoy bolsın, júzińnen kúlki arnaǵa, oyın-kúlki zor bolsın. Bir basıń ekew boldı, ekew basıń tórtew bolsın, tórtew basıń segiz bolsın, áyeliń tuwǵan egiz bolsın. Baxıtlı bol, jora. Mına Qazaqstanda, basqa jaqta bolǵan jora-joldaslarımız bar, solardıń atınan hám qutlıqlap qoyaman, endi qutlıqlap qoyıw ne qılıp edi. Toy baslandı, toy baslandı, jigit penen qız oy basladı. Burın-sońǵı bolmaǵan bul dáwlette dúkirli tamasha toy baslandı. Toy degen qaraqalpaqtıń sheklemesi, bilemen, toydı hesh kim jek kórmeydi. Aǵayinler, urıstan urıs joq, pomidordan burıs joq. Bul zalda jaman adamnıń ózi joq. Búgin usı kelin-kúyewden baxıtlı eki jastan zor joq deydi. Baxıtlı bol, dosım. Молодец. Erteń toy bar. Birge barıp qaytayıq Birjan Qalmuratovqa. Qurdaslar, aytamız ba tilek? Boldı ma? Al, tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Sizlerdiń de shańaraqqa usınday toylarǵa barǵaymız. Al, endi dostımızdı bawırıńızǵa basıp-basıp qutlıqlap qoysańız boladı. Marhamat. Joralarımız, doslarımız kelin-kúyewlerimizdi qutlıqlap qoyadı. Ázizler, mına nama alıp otırǵan, zakaz etip qoyǵan insanlar bar bolsa, az-maz ókpelemey turamız, Quda qálese, házir jaslar valisin ótirip bolǵannan soń, kimniń atınan, awa, sol jaslar valisinen keyin dep atırman. Kimniń atınan zakaz alınǵan bolsa, izbe-iz atların aytıp, Quda qálese, biziń inimiz hám shákirtimiz Jámshitjan, Quda qálese, bárin qoyıp beredi. Aǵam qayaqta? Bar ma? Búgin kelgende birgelesip toy atqaradı ekenbiz. Al, doslar, estelikke súwretke túseyik. Baqsaray toyxanasınıń fotostudiya jámááti shıraylı fotosúwretlerińizdi sanawlı minutlar ishinde qolıńızǵa jetkizip qoyadı. Professional fotograf jigitlerimiz bar házir, Quda qálese. 20 súwret alsańız, bir súwret besplatnıy berip atırıptı deydi, al. Búgingi toyımızdı shıraylı tárizde videoǵa túsirip atırǵan, mına Premier Cinema studiya dep ayta bereyin ba? Prime ba? Prime Cinema video studiyası, minekey, YouTube'tan kórsetip atır toyımızdı. Bul jigitlerimiz de ónerli jigitlerimiz, minekey. Al, Nuraddin, súwretke túsip bolǵan bolsaq, kelinimiz benen bizdiń janımızǵa kelseńiz, biz. Oh, Nókistegi joralar, jańa 50 000 bergenler ma? Shaqır, Nókistegi joralar. Kele qoyıń. Nókistegi joralar, kelemiz be? Keliń, tileklerińizdi bildire qoyıń, onnan soń jaslar valisine. Qayttıń ba? Papańa sálem ayt. Al, biziń mına Nuraddinniń Nókistegi dosları, xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, qádemlerińizge gúller pitsin, marhamat. Tilegimizdi bildireyik. Ayta berseń. Jora, baxıtlı bol. Nurik jora, qurdas penen baxıtlı bolsań. Quda qálese, endigi jıllar besik toylarǵa keleyik. Al, toylar oń bola bersin. Nurik jora, baxıtlı bolǵaysań. Nurik jora, baxıtlı bol qurdas penen. Endigi jılǵı kelsek, sol besik toylarǵa hámiyshe toyǵa kelgenbiz úyińe. Nurik, Sapura, baxıtlı bolıń. Ata-anańız aldıńızda aman bolsın. Nurik jora, baxıtlı bol. Raxmet, doslarımız, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Al, dosımızdı qutlıqlap qoyamız. Marhamat, saz-sáwbetlerimiz benen kelin-kúyewlerimizdi qutlıqlap, estelikke súwretke túsip qoysańız boladı, ázizler. Marhamat. Marhamat, tuwǵan-tuwısqanlarımız, estelikke súwretke túsemiz, doslarımız, Qudayım aldımızda hár dayım aman bolsın. Al endi kelin-kúyewdi bizge bir 5 minutqa berip turasız, keliń. Nuraddin, Sapura, marhamat, keliń. Meyli. Ele oyın-zawıq boladı, valsten keyin ele tawsılǵan joq toyımız. Nuraddin, marhamat. Fotosessiyanı taǵı da izinen dawam etemiz. Ne degen qol shapalaq mınaw, oy, oy. Raxmet, áy, toy miymanları sizlerge. Qol shapalaq urıp turıńlar da. Al, Nuraddin, búgingi ullı toyıńız qutlı bolsın. Sál salıńqırap dep tuwrılap qoy. Qudayım usı qosqan ómirlik joldasıńız benen baxıtlı bolǵaysız, taxıtlı bolǵaysız. Álbette, búgin usı toydıń baslanıp, bolaman degenge shekem kóp adam at salıstı. Minekey, kimdir ózleriniń qol kómegin berdi, kimdir qasıńızda turıp, óziniń járdemin berdi. Qala berse, usı dárejege jetirgen aldımızda ata-anamız bar. Qudayım baxtımızǵa kóz tiymesin. Usı ata-analarımızǵa, dos-yaranlarımızǵa azlı-kem ózińizdiń bir tilegińiz bolsa, alǵıs, raxmetińiz bolsa, sizden esitsek, marhamat. Men búgin kelip otırǵan bárshe miymanlarǵa raxmet hámmege. Bársheniń úyine barsaq, jaqsı kúnlerde, usınday bir belgili kúnlerde barıw nesip etsin. Eń birinshi náwbette ákem, qasında anam, meniń aldımızda aman bolsın. Usı insanlardıń arqasında men ne erisken bolsam, usı insanlardıń arqasında. Sol kelgen bárshe miymanlarǵa raxmet. Hámmege usınday jaqsı kúnler buyırsın. Qol shapalaq urıp qoyıń, ázizler. Álbette, ata-anamızdıń, tuwǵan-tuwısqanlarımızdıń, dos-yaranlarımızdıń arqası búgingi kúnimiz usınday dárejege jetkenimiz. Álbette, usınday qızdı ayalap, álpeshlep, tárbiyelep, usı shańaraqqa kelin etip uzatqan shańaraqqa da alǵısımız sheksiz, kópten-kóp raxmet aytıp qalamız. Al endi appaq lipas jarasıptı boyına. Dos-yaran, tuwǵan-tuwısqan jıynalıptı toyına. Al endi bileyikshi, doslar, keliń jıynalıp birgelikte. Ne bar eken kelin balanıń oyında dep. Al endi kelinimizden tileklerin esiteyik. Assalawma áleykum hámmege. Búgingi toyımızǵa kelgen hámmege raxmetimdi aytaman. Mama, papa, sizlerdi jaqsı kóremen. Hámmeńizdi jaqsı kóremen. Raxmet. Raxmet sıylap kelgenińiz ushın. Qol shapalaq urıp qoyıńlar. Álbette, búgin aytılǵan tileklerdiń bári Alla dárgayında qabıl bolıp, perishteniń oń qulaqlarına shalınǵay. Sol tilektiń bárine biz de shın júrekten tileklespiz. Kól betinde eki aqquw sıńsıp bárin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse, minekey, óziniń juptı menen jarasadı. Juptılıǵıńız máńgi bolsın, ómirlerińiz sánli bolsın. Búgingi ullı toyıńız qutlı bolsın. Toylarıńız qutlı bolsın deymen taǵı da. Jaslar jarassın arzıw-árman muhabbattıń baǵında. Keliń, doslar, kelin-kúyew vals oynasın sol ıssı sezim menen yar qushaǵında. Jaslar valsi, Nuraddin, Sapura, marhamat. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip qoynıńa. Hansada qızıń tumarın, taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas. qoy janım moynıńa, moynıńa. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń, ózimniń. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Kelin-kúyewlerimiz ushın bir qol shapalaq, xoshametler bolsın. Ázizler, baxıtlı bolsın, kelin-kúyewlerimiz qosa qarsın dep qalamız da. Miymanlarımızdı endi ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa, sazlı sáwbetlerimizge mirát etemiz, álbette. Toyxanamızda miymanlarımızdıń sorawları boyınsha jáne qosıq sazlarımızdı jalǵastırıp qalamız. Toyxanamızda keyingi qosıqlarımız marhamat sorawları boyınsha Nuriktiń jezdesi Sadıq jáne de Baǵdanıń atınan bolsın deydi, jaslar ushın jasarbap qosıqlarımızdan marhamat. Jezdesi Sadıq jáne de Baǵdanıń atınan deydi, marhamat. Jaslar yosh, marhamat. Hey, yeah. Jáne keyin qosamız toyxanamızda, marhamat. Nuriktiń inisi Nuriktiń inisi Dáwlettiń atınan bolsın deydi. Dáwlet Jummaqov, ájayıp qosıǵımızdan toyxanamızda. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, это кайф, мир, провоцирует рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино. Nuriktiń inisi Dáwlet Maqva. Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол. Құлақ салып тыңда, Чина братандан. Бәрін білетін ағаларым аман бол. Есімде оның қыздар жатып алғандай. Қалған и так Чина братанды. Бәрі сыйлайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осыны айт енді, иісіне сай, оның астына тай керек. Иісіне сай, да астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Иісіне сай, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Yeah. Чина, братан, очень сильно дерзкий, даже если ММА БС жёсткая очко нёс. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпанёшь. Чина, братан, воу, Чина, братан, вау. Toyxanamızda jáne keyin qosıǵımız Nawrızdıń kollektiviniń atınan bolsın deydi, Maxmat Kavkaz lezginkası. Nawrızdıń kollektivi ashamız. de dawam etemiz oyın-zawıqlarımızdı. 103 Paraxat aǵamızdıń húrmetine tez járdem xızmeti atınan dep usı qosıqtı jibereyik. Toylar qutlı bolsın, marhamat. Paraxat aǵa, ushamız endi. Marhamat, siz ushın. Al, kettik, qánekey. 103 tez járdem xızmeti. Paraxat aǵamız, toylar qutlı bolsın. Toyxanamızdı jáne keyin qosıǵımız dawam ettiremiz. Maxambet penen Kamilanıń atınan bolsın deydi, jıltır kóylekten bolsın deydi, marhamat, sorawlar boyınsha. Qazaqshasınan ushamız, marhamat. Sulıw sániseń usı bir toydıń, sen ushın qurdasha модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qurdasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qurdasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Sózimniń qısqası, я тебя люблю, если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa Toyxanamızda keyingi qosıqlarımız Nuriktiń gruppalaslarınıń atınan bolsın deydi, marhamat. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Nuriktiń gruppalasları, yashańız, marhamat. Qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Toyxanamızǵa kelgen áziz miymanlarımızǵa jáne bir márte xosh kelipsizler dep qalamız. Ázizler, búgingi toyımızǵa, búgingi jaslar toyına ajıratılǵan waqıt óz juwmaǵına jetti. Kelgen miymanlarımızǵa mıńnan mıń raxmet aytamız. Kelin-kúyewlerimiz baxıtlı bolsın, qosa qarısın dep qalamız. Sizlerdiń xızmetińizde Baxıtsaray restoran administraciyası jáne Prime Cinema studiyasınıń operator jigitleri, taǵı da fotograf jigitlerimiz, bárshe jigit-qızlar sizlerdiń búgingi toyıńızda xızmetińizde boldı. Keyingi toylarda kóriskenshe, xosh, saw, aman bolıń dep qalamız. Toyxanamızdıń esikleri hár bir toyıńızda ashıq turadı, ázizler. Kelin-kúyewlerimizdiń altın astańlarına qutlı bolsın toylarıń, jáne bolǵay toylarıń degen saz-sáwbetlerimiz benen birgelikte gúzetip qoyamız. Toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Kelgen miymanlar, toylar toylarǵa ulasa bersin dep qalamız.